Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó, y la entrada él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo, la Biblia dice así. Hermanos, por favor. Vamos a cantar el himno número 20, Cuán grande es Él. El himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él, entona la canción, cuán grande es Él, al recorrer los montes y los valles, y ver las bellas flores al dar el canto de las aves, manantial. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande, entona la canción. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él. Bien, vamos a poner de pie, vamos a agradecer y entregarnos a las manos del Señor Jesucristo. Amado Dios que estás en los cielos, te damos gracias por este tiempo y por este día, Señor, que nos has permitido estar en este lugar, Señor. También tus hijas, hijos. Papito Dios, muchas gracias por traer a cada uno de tus hijos e hijas, Papito Dios. También, Señor, te agradecemos por estos misioneros que han venido hoy a pasar culto a este lugar, Señor. Muchas gracias, Señor, de este pueblo de Achacachi. Te agradecemos, te bendecimos, te glorificamos tu santo nombre. Bendito Jesucristo de Nazaret. Muchas gracias. En el nombre de Jesús comenzamos hoy este culto matinal. Amén. Amén. Gracias, Señor. Sí, muchas gracias, pastor. Sí, este tiempo, ¿no? Dios también nos está permitiendo poder realizar transmisiones en aymara y quechua. Entonces yo pienso aquí en Achacachi también hablan quechua, ¿no? Aymara, perdón, ¿no? Aymara. Entonces también allá en Cochabamba quechua. Entonces Dios nos permite también esa gracia de poder transmitir para que puedan escuchar también muchas personas en aymara. Aunque yo no sé mucho aymara, pero gracias a Dios está llegando el evangelio en ese idioma, ¿no? A muchos lugares. Sí, entonces ahora también tenemos el tiempo más importante y para ello también quisiera que cada hermano que está aquí presente, ¿no? Aquí en la iglesia pueda también apoyarnos. Si tiene celular, ¿no? Pueda poner en modo silencio o apagar si se puede, ¿no? Esto para que no pueda interrumpir mediante la prédica que se está realizando, ¿no? Hoy. Y también aquellos que nos están siguiendo por Facebook y Zoom, también aquellos que están en Zoom puedan activar sus cámaras, por favor. Y aquellos en general, ¿no? Puedan ayudarnos a invitar para que participen y escuchen la palabra. ¿Sí? Muchas gracias. Vamos a invitar ahora, ¿no? Al pastor Andrés para que pueda compartir la palabra. ¿Sí, pastor? Sí. Buenos días. Aski urupana. Sí, parece no entendieron, ¿no? Buenos días, hermanos, hermanas. Aski urupani jilatanaka, kullakanaka. Sí. Sí. Aski urupan dice, ¿no? Aymara. Sí, aski urupan. Jilatanaka. Sí. Ah, jilatanaka y kullakanaka. Sí. Aruntapxtam. Sí, más le gusta aymara, parece, reacciona muy bien, hermano, ¿no? Kunasatix aymar arstxa, jumanakaxa thuqtapxtaw. Sí, muchas gracias, pastor Jacinto Mamani nos invitó. Yuspagartwa pastor Jacintoru, jupaw invitapxarakitu. Y porque cada domingo nosotros vinimos en la tarde. Nanakanakaxa sapa domingo tarde jutapxta akaru. Sí, en la tarde llegando, hermano, ya almorzando, todos ya regresaron a sus casas. Jumanakaxa tardexa manq'tasawasaxa sarxapxta utanakamar, janiw ist'apktati tarde. Entonces, en el principio pensábamos, ah, los hermanos quieren a nosotros. Nanakax amuyapxspi, jilatanak kullakanakax aka iglesiatxa janiw nanakar munapkitut, ukat sarxapxi, ukham amuyasipxta. Ah, tal vez un extranjero parece un chino, ¿verdad? No, no quiere. Mä extranjero purin sarakisa, ukat ukax jan wali jaqipacha, ukham amuyasipxi. Entonces yo pensaba, ¿verdad? Ah, hermano de Achacachi no quiere un coreano, un chino. Achacachi utjirinakax janiw mä coreanorux uñjañ munapkit, jall ukham amuyasipxi. Entonces yo también tenía mucha tristeza en mi corazón porque no tenía nadie, hermanos, acá. Ukatpï nanakax llakisipxarakta, janiw utjkänti istirinakax. Pero después pastor Jacinto explicó a nosotros. Ukatpï pastor Jacintoxa nanakar yatiyxapxarakitux. Que los hermanos de Achacachi dedican, ¿no? Ganaderos. Jupanakaxa ganaderiaru ocupasipxsapï nanakar yatiyxapxitux. Entonces, almorzando, después del culto, ya tiene que regresar rápido a sus casas. Ukat manq'tasawasaxa ratukiw sarxapxañap utanakapar sapï. Ya cuidar sus vacas, ¿verdad? ¿No? Y ya ver, por eso todos ya regresan. Wakanakap uñjasiriw sarxapxi, taqiniw ukar sarxapxi sapï. Porque los hermanos, por ese ganadero también puede mantener sus casas, sus hijos, su familia. Uka wakanak awatisis leche apsusisapï, jupanakax mantenisipxi sasaw yatiyxapxarakitu. Ah, por eso, entonces, yo podía descansar poco, ¿no? Mi corazón. Ukatpï jan llakisktix, walikïxaraktu. Ah, no por querer, ¿verdad? No, un coreano, un chino, ¿no? Janiw ukhamäkitänatix, coreanonakax uñisipxitu sa ukham amuyasiskayät. Ah, más que todos sus trabajos. Trabajotpï jumanakax ukham sarxapxtaxa. Sí, entonces hoy en la mañana, sí, pastor nos invitó, porque con todos los hermanos compartamos, ¿no? Juntos. Ukatpï pastorax invitación luqt'apxarakituxa. O sea, pastor Jacinto, también los hermanos y las hermanas, ¿no? Wal yuspagarax pastor Jacinto y jumanakarus ukhamaraki. Entonces nosotros aquí siempre los domingos vinimos y compartimos un tema. Un tema es el Cordero de Dios que quita el pecado. Tardenakaxa yaticht'asiktwa Tatitun uywapa juchanak qhispir. Jall ukaw. Entonces, ese tema, ¿no? El Cordero de Dios, el que quita el pecado del mundo. Tatitun uywapa juchanakas qhispir. Jall ukat yatichasipkarakta. Pero a través de un libro, Jeremías, capítulo 31, esta mañana quisiera compartir con ustedes. Jichha alwatan thaqt'asinän Biblia, Jeremías 31. Y aquí este libro explica sobre nuevo pacto es. Suwatan jiwasanakamp ukat. Entonces, hermanos, hemos. Uka Jeremías thaqt'asipxam ukat liyt'asinän aka alwatan. El libro de Jeremías, ya todos los hermanos tienen su Biblia, el libro de Jeremías, capítulo 31. Jeremías libro thaqt'asipxam. 31 hasta 34, voy a leer. 31 t'aqatxa, 34 t'aqakamaw liyt'asinän. Sí, también, o tal vez en su mano no tiene la Biblia, aquí adelante, sí, va a proyectar en la pantalla. Jan Biblianïpsaxa, uñtanipxarakit, akanx mistuskarakiw. Sí, tal vez aquí letra más grande, ¿no? Más se ve bien, hermanos. Entonces voy a leer el libro de Jeremías, capítulo 31. El versículo 31 voy a leer. Liyt'asinan aka alwat. He aquí que vienen días, dice Jehová, en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá. Tatitux siwa, mä uruwa puriniraki, kunapachatix nayaxa Judá markampisa, Israel markampisa, mä suma machaqa arust'äwi lurkä uka uruxa. No como el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlos de la tierra de Egipto, porque ellos invalidaron mi pacto, aunque fui yo un marido para ellos, dice Jehová. Aka arust'äwi janiwa kunjamtixa nayaxa awkinakapampixa lurkt ukhamäkaniti. Kunapachatix jupanakaruxa amparat wayq'ursin Egipto markat irpsunt ukkhaxa, jupanakasti janiw arust'äwiruxa phuqhapkänti. Nayaxa jupanakan awkipäkirist ukasa naya Tatitu ukxa arsta. Ya, pero este es el pacto que haré con la casa de Israel después que aquellos días, dice Jehová, daré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón, y yo seré a ellos por Dios, y ellos me serán por pueblo. Kuna arust'äwitix khaya urun Israelimp lurkt ukaxa, akhamaniwa, nayan lïnakaxasti chuymaparu uskü. Nayasti jupanakan Diosapäyäwa, jupanakasti nayan markaxarakiniwa. Ninguno a sus prójimo, ni ninguno a su hermano, diciendo: "Conoce más pequeño de ellos hasta el más grande", dice Jehová. Porque perdonaré la maldad de ellos y no me acordaré más de su pecado. Nayar uñt'añatakixa janirakiwa wakiskaniti. Yatichasipxarakiniwa maynit maynikama amigonakaparusa, ukhamaraki familianakaparusa, taqinirakiwa jiskt'an jach'akama. Nayaruxa uñt'apxitaniwa, nayasti jupanakaruxa ñanqha luratanakapatxa perdonarakiwa, jucha luratanakapatsti janiw mayampsa amtasxarakiti, naya Tatitu ukx arsta, sasa. Sí, ya nosotros hemos leído, ¿no?, el libro de Jeremías, hermanos. Jeremías librpi aka alwatan liyt'astanxa. Sí, siempre los domingos nosotros viniendo aquí a Achacachi. Nanakaxa jutapxta domingonakaxa. Siempre. Hasta jutapxta thakhinxa, jallu walpin purintaski thakhinxa. Entonces, cada vez se preocupaban: "Oh, aquí Achacachi también llueve, ¿cómo los hermanos van a venir a la iglesia?". Se preocupaba. Uka nanakax llakisipxtpi, jalluntaskarakisa kun thakhin. También hoy día es también muy especial porque encontramos, ¿no?, en la mañana los hermanos. Jichhärmaxa wali askipi, jumanakax purt'anipxtawa. Entonces, como usted mirando aquí, nosotros llevamos tam, ¿no?, ese todo equipos para transmitir juntos con más hermanos. Ukhamaraki jumanaka uñjt'apxpachätawa, aka equiponakampirakiw nanakax purt'anipxta. Entonces, esta mañana, sabe, ¿no, hermanos? Ukhamarakiw transmitisiski taqpacha markanakaru purt'askaraki aka internet ukata. Sí, una plataforma Zoom y luego Facebook. Ukatxa Zoom, Facebook, ukat mistuskaraki. Sí, luego también radio. Mä radio utjarakiwa satélite, Tupac Katari sat. Entonces, por satélite y lanzando señal, toda parte de Bolivia pueden escuchar. Ukatxa. No solamente Bolivia, toda parte de Sudamérica también llega ese señal de Tupac Katari. Uka satélite. Entonces, en la mañana llegando, pasando siempre ese lugar como llovía. Kunastix pasanikptxa, uka jallupi purintaskänxa. Pero hoy día, y mirando, el clima excelente, era excelente. Jichhürux kusapiniw urux, lupirt'askiw. No llovió nada. Janiw jallkiti. También aquí, llegando aquí en Achacachi también, el clima muy hermoso es. Aka Achacachay purt'anipxta ukaxa, tiempox kusakirakiski. Sí, creo que Dios está muy contento, ¿no? Esta mañana, este culto, ¿no? Tatitux walrak kusispach aka culto urastan ukatxa. Sí, hasta ayer nosotros hubo un evento, campamento de niños. Utjaskarakïn wasinakaxa mä campamento nanakanakanxa wawanakataki. Sí, aquí también Achacachi tiene muchos niños, ustedes tienen. Aka Achacachinxa utjarakit wawanakaxa. Muchos niños no está. Utjiti wawanakaxa aka Achacachinxa. Ah, no está, ningún niños. Janit wawanakax purt'anki akaruxa. Sí, entonces ese campamento de niños y realizamos ayer, terminó. Wasürupi tukt'ayix uka campamentox wawanakatxa. Entonces, por inscritos, casi 800 niños aquí se inscribieron. 800-w qillqatarakïn wawanakaxa. Sí, entonces, pero nosotros no, verificando, casi más o menos 600 niños participaron. 600 wawanakarakiw ukanak ist'askatäna. Entonces, eso todo evento espiritual, por coronavirus no puede reunirse. Ukatpï aka usu utjix coronavirus, ukatpï jan tantachasiñ puytantix. Entonces, por Zoom, entrando muchos niños de diferentes ciudades en Bolivia, participaron más de 600 niños. Ukatpï uka wawanakaw isyukipxaraki. Entonces, yo mirando esa pantalla de Zoom, podía ver diferentes ciudades de niños. Ukatpï uka Zoom uñtasaxa, walja wawanakarakipï uñstarakix. Si en algún lugar no hay internet, los niños, ¿verdad? Entonces, en la casa de algún hermanos. Kunastix internet jan utjix sapa mayninxa, entonces mä utanrakpï tantachasipxix. Invitaron sus hijos, niños de sus vecinos. Ukatxa vecinonakar invitapxaraki, ukar mä utaru tantachasipxix. Entonces, un cuarto de hermanos, como dos, tres niños miraban. Mä kimsanipï uñjarakïnxa mä utanxa. Alguna iglesia grandes, aquí también invitaban muchos niños de sus pueblos. Ukatxa iglesianakax ukhamarakiw invitación luqtän wawanakarux ukhamarakiw uñjasipkäna. También pensamos los niños que están en el hogares, ¿verdad? ¿No? En los hogares. Ukan nanakax amuyapxarakta utanakan utjiw wawanakax. Entonces, para que tenga felicidades, esperanza, nosotros invitamos. Ukat jupanakan utjapxañapataki kusisiña, ukat invitación. También. Ukatpï walja wawanakaxa uñch'ukipxarakïnxa. Ya niños se aprendieron, ya viaje por internet, viajamos diferentes países. Ukatpï jupanakax yatiqapxarakixa yaqha paisanak uñt'añataki. Ya mostramos ya el país de México. México, uka markas uñstaraki ukanxa. El país de Israel también. Israel markas uñstaskaraki. Aunque nosotros físicamente no podemos viajar hasta Israel. Jiwasax janipï Israelkamax purksnatix. Pero ya a través de internet ya viajamos a Israel. Internet ukatxa, khayar purt'ksnas ukhamäxipï. Los niños están muy contentos de ver diferentes países. Ukatpï wawanakaxa wal kusisxarakix. Ahí aprendieron también canciones. Jupanakax yatiqapxarakiw q'uchuñsa. También danzas. Thuqhunsa yatiqapxaraki. Luego todos los niños que participaron preguntamos: "¿Cómo están, niños?" Ukatxa, khitinakatixa ist'apkixa, ukanakar jiskt'atarakïn, kunjamasipktas wawanaka sas. Los niños ya testificaron. Ukat jupanakaxa arst'asipkarakïnwa. Ah, maestro. Yatichiri. Estoy feliz, dice. Nayax wali kusisitätwa sas. Estoy contentos. Nayaxa wal kusista. Ah, ¿por qué? Kunats ukhama. Ah, puedo aprender la danza. Jupanakaxa yatiqapxarakiw thuqt'añsa. Ah, puedo aprender las canciones. Ukatxa q'uchunaksa yatiqt'apxaraki. También yo puedo ver diferentes países. Nayaxa uñjarakta ukatxa yaqha markanaka sas. O sea, entre todas las programas, mejor programa también los niños expresaban. Kunjamtix uñstkix programanakaxa, ukat juk'amp sumaw saw ukham parlapxarakïna. Y la prédica era la prédica. Uka prédicapi wali sumänxa. Ya los niños apenas tienen 8 años, 7 años, 10 años. Wawanakaxa 7, 8, 10 maranakänwa. Pero los niños escuchando la prédica que Jesucristo murió en la cruz. Jupanakax ist'asaxa, Jesusax jiwkatän cruzanxa. Ya cuando murió Jesucristo, ya murió, antes de morir habló una palabra. Kunasta Jesusax jiwkixa mä aru arsuwäna. Ya consumado es. Tukt'atäxiw saw arsuwäna. Si a través de la sangre, Señor Jesucristo me limpió mis pecados todos. Jesusan wilapampi q'al juchanakas q'umachawayxatän ukpi ist'apxänxa. Ya escuchando niños, entendieron. Jupanakax uk ist'asaxa, amuyt'apxarakïnwa. Muchos niños testificaban. Jupanakaxa ukxa arsusipxarakïnwa. Ah, maestros. Yatichiri. Aunque soy chiquitito. Aunque jisk'äksa ukas. 8 años tiene. 8 maranaki. 10 años tiene. 10 maraniki. Ya 13 años tiene. 13 maraniki utjitu chuymaxanxa. Mirando, escuchando ese niño. Ukar ist'asaxa. Chiquitito, ¿qué cometió pecado? Tiene mucho en tu corazón. Kuna juchas chuymaman utji. Pero ellos dicen, Jupanakax sapxipi. Tengo mucho pecado en mí, dice. Wali juchanït nayax sas. No sé qué cometieron pecados. Kunjay lurchi, pero Pero niño chiquitito también. Jupax jisk'akiskapi. Sufre mucho por el pecados. Uka juchatpi wali sufrimiento para. Triste. Jupax llakt'ata. Llora. Jachiwa. No hay fuerza. Janiw ch'amanïkiti. Tiene miedo. Asxararakiwa. Pero a través de ese programa escucharon la prédica de palabra. Uka programat ist'asaxa, Tatitun arupxa. Ah, Jesucristo cuando murió en la cruz. Kunasta Jesusax cruzan jiwkän ukhaxa. Yo pensé que un señor murió en la cruz. Nayax amuyät mä jaqikiw jiwask cruzan sall ukham. Ah, pero esa muerte me limpió mis pecados todos. Uka jiwäwipi taqpach juchanakax q'umachxatänax sapi. Maestro, gracias, ahora soy justo. Yuspagart nayaxa uka kawsaw aski wawaxta sas. Soy limpio. Nayax q'umäxatätwa. Jesucristo ya limpió todos pecados. Jesusax q'al q'umachawxatän juchanakax. Así muchos niños te explicaban. Ukhampi wawanakax arst'apxarakïnxa. Ya esta mañana también nosotros escuchamos la palabra. Jichhärmantixa ist'arakinani Tatitun arunakapa. Así como los niños también tenían pecados. Kunjamtix wawanakax juchararakitanaxa. Escuchando la palabra del Señor Jesucristo, su muerte. Tatitun arup ist'asa kunjamtix Jesusax jiwaway cruzanxa. Ya su palabra entrando, creyendo, ya como limpió todos pecados de niños. Uka arupi mantañapaxa y uka arurakipi q'umachxa kunjam juchanakax. Ya cambió su hablar, forma de hablar cambió. Ukatpi arsutapaxa mayjäxänwa. Niños dicen, "Soy justo." Wawax arsxarakipi nayax askïxtwa. Soy limpio. Q'umäxtwa. Gracias, Señor. Yuspagar, Tatitu. Gracias, maestro, por explicar esta palabra. Yuspagar yatichiri, uka sum yatichistaxa. Estaba feliz, era. Wali kusisitaxänwa. Estaba contento, niños. Wali kusisita jikxataxa. Ya nosotros llevamos esa palabra dentro del régimen penitenciario. Uka arsa apapxaraktwa carcelnakaru. Ese tiempo nosotros hubo convenio con director régimen penitenciario nivel Bolivia. Aka tiemponakaxa mä amtäwirakipi utjix carcelnakampix. Ya mirando los prisioneros que está en la cárcel. Kunasatix uka carcelatanakax ukan uñjaski ukaxa. Ellos tienen miedos. Jupanakax asxarasipxiwa. No tienen libertad. Jupanakaxa llawintatäpxaraki. Ya aunque ya quiere que ya visite su familia, también sus familias, conocidos, amigos. Jupanakax munapxarakiw visita familiata. Pero muchos no visitan. Janiw visit'irix sarapkarakiti. Abandonados algunos. Jupanakaxa abandonatakixipxi. Entonces ya dentro de la cárcel sufre. Uka manqhinxa walrak sufripxi. Ya nosotros llevamos esta palabra de Dios. Nanakaxa apapxarakta aka Tatitun arunakapa. Ya predicamos también el evangelio. Ukxa parlapxarakta aka evangelio. Ahí también los prisioneros escuchando la palabra. Uka prisioneronakaxa ist'apxarakiw Tatitun arunakapa. También a través de la muerte del Señor Jesucristo también limpió sus pecados todos. Kunasta Jesusax jiwkatäna juchanakapaxa qhispiyatarakixiw uka carcelatanakaxa. Ya los que escucharon la palabra también testificaron. Khitinakatix istkix uka carcelatanakaxa jupanakax arsusipxarakïnwa. En verdad, viviendo en el mundo afuera. Kunjamtix anqan jakapkän ukhaxa. Sí, peor cosa sucedió en mi cosa, en mi vida. Ukhamarakiw nakanakanx ukan pasasipkarakïn uka jan walinakaxa. Luego ya entrando a la cárcel, estoy aquí en la cárcel. Carcelar mantasaxa akanpi jikxatastxa. Pero aquí estando en la cárcel, mejor cosa sucedió en mi vida. Aka carcelar mantasaxa wali askiw nayax sartxarakta. Porque Jesucristo murió, limpió mis pecados. Jesusapi narux juchanakax p'amp'achxatäna. Jesucristo ya murió por mí. Jesusax jiwt'atäna na kawsa. Ya gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar Jesucristo. Ya ahora soy recibir la salvación. Jichhax qhispiyatäxtwa. Estoy feliz. Jichhax kusisitätwa. Estoy contento. K'uchikïxtwa. Estoy alegre. Kusisitäxtwa. Ya podía ver cambios verdaderos en sus vidas. Jupan mä cambiopi utjxän uka cárcel. Ya los niños también tenían pecados. Ukhamaraki wawanakas juchararakïnwa. Los chiquititos también muchos pecados tenían, dice. Jisk'itanakas wali juchararat sapxän jupanakas. Ya los mayores también tienen pecados. Ukhamarak jachaqanakax juchararakïnwa. Pero cuando escuchando la palabra del Señor Jesucristo, Kunasatix Tatitun arup ist'apki ukhaxa. Ya luego ya aceptando, recibiendo, podía ver, todos cambiaron sus corazones. Jupanakax katuqt'asis iyawsasaxa, jupanakap cambio jikxatapxäna. Esa mañana también, Ukhamarak aka alwatanxa. Ya ustedes los hermanos, las hermanas de iglesia de Achacachi. Jumanakax jilatanak kullakanaka ist'apxarakit aka iglesia Achacachinxa. Ya tal vez antes de ya escuchar la palabra, Jumanakax jan ist'kas ukhaxa. Tiene ya miedo. Inas llakt'asipxsta. Ya tiene tristezas. Jumanakax llakita jikxatasipxarakisma. También celos. Jumanakaxa mä celo mantarakispawa. Envidias. Uñisiñasa mantarakispawa. Pero ya escuchando la palabra, la palabra ya entra en sus corazones. Tatitun arupatix mantasp chuymanakax maruxa. Creo que esta mañana también verán ese cambios. Jumanakax uñjapxarakïtaw kunjams chuymanakamax cambiasin ukanakax. Igual que los chiquititos, Wawanakaxa. Prisioneros, Preso katuntata ukanakasa. Van a testificar. Jupanakax arsupxarakiw. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar, Tatito. Por su muerte, por su sangre me limpió, soy justo. Uka jiwatamp wilapampiw q'umachistaxa, nax askïxtwa. Soy limpio. Q'umaxtwa. Gracias, Señor. Yuspagar, Tatito. Aleluya. Yuspagar, aleluya. Antes de lloramos. Nayrax jachasipkayätwa. Por el pecado lloramos. Jucha kawsaw jachasipkayäta. Pero después de ya recibir la salvación, Ukat nanakax uka arunak ist'asaxa. Van a llorar. Jachasipkakiwa. Por las gracias. Yuspagarat, Tatito. Por las alegrías. Uka Tatitun kusisiña. Sí, gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar, Señor Jesús. A través de su muerte soy limpio. Juma jiwaktax uka kawsat nax q'umaxta. Gracias, Señor Jesucristo, por usted soy justos. Yuspagar, Señor Jesús, juma kawsaw aski jaqixta. Amén. Ukhamaxaya. Sí, nosotros esta mañana hemos leído el libro de Jeremías. Ukhamarakiw aka alwatan Jeremías libro liyt'astanxa. Sí, sobre ese tema es nuevo pacto es. Ay, machaq arust'äwi ukapi. Leyendo el libro de Juan, libro de San Juan, capítulo 8, leyendo sale una mujer adúltera. San Juan libron mistuskarakiwa mä wachuq warmi. Un día los escribas, Mä uruxa escribanakapi. Los fariseos, Fariseonakampi. Y trajeron una mujer. Mä warmirapi apanipxixa. Sí, como trajeron una mujer adúltera. Mä wachuqasir warmirapi apanipxänxa. Ay, sucia es. Jupax q'añuwa. Porque ese tipo de mala mujer vive en nuestro pueblo es. Uka kasta warminakapi aka estancian qamixsa. Según la ley de Moisés, tiene que ya matar nomás esa mujer. Moisesan leypanxa siwa jiwayañaw uka kasta warminakaxsa. Ah, pero escuchando Jesucristo ya salva a estas personas. Kunasta jupanakax ist'apxaraki Jesusaw uka warmirux qhispixa. Ya vamos a llevar a esa mujer adúltera antes Cristo. Ukat entonces apanan uka warmaxa Jesusakar. Ya vamos a escuchar a Jesucristo qué dirá a esa mujer, ¿va a matar o va a salvar? Jesusax kuns lurani, jupa jiwayaniti jan kusax qhispiyanicha. Ya los escribas, los fariseos querían acusarle a Jesucristo. Uka fariseonakampi, escribanakampixa Jesusarpi juchañchañ munanxa. Y trajeron antes Cristo. Ukatpi Jesusakar apaninxa uka warmax. Esa mujer lleno de miedo tenía. Uka warmixa khathatiskan, asxaraskan. Luego pensando, hoy día me va a matar. Jupax amuyasarakin jichhüruw jiwxäx ukham. Hoy día me va a apedrear. Jichhüruw qalamp k'upjayasix. Ya no puedo ver más mi familia, mis padres. Janiw familiarus uñjasxarakit ni awkinakaxarus. Ah, por mi pecado, yo adulteré, va a morir hoy día, hasta ahí nomás mi vida será. Juchax kawsa wachuqasktaw, uka kawsaw jichhürux jiwxäxa. Ahí lleno de miedo tenía en su corazón. Ukhamaw asxarasiskan chuymapana. Pero Jesucristo habló a esa mujer. Jesusaxa uka warmir parlt'arakiwa. Sí, hablando ya toda la persona agarraba piedras. Uka uñjasax taqpach jaqinakapi, taqpach jaqinakarakiw uka warmir. Ay, sucia es. Q'añuta jumax. Teniendo esposo, ¿cómo puede adulterar con otros varones? Chachanïkas kamisarak wachuqasita yaqha chachampi. Esa mujer tiene que ya apedrear rápido. Uka warmix jiwañapawa. Le matamos. Jiwañapawa. Sucias. Q'añupa. Luego escupiendo. Thusantapxänwa. Sí, así mucha gente esperando. Ukhamapi wali jaqinakaw suyantasipkani. Pero Jesucristo habló. Jesusaw ukatpi arsunxa. Entre ustedes. Jumanak taypitxa. Sí, uno que no tiene pecado, primero arrojarla, dice. Khititix jan juchanïkixa, uk nayraqat qalamp jaqt'apxam. Que toda la persona, aunque no adulteraron físicamente. Taqpach jaqinakax janipi wachuqsipkarakïnti. Pero escuchando la palabra, Señor Cristo condenaba mucho en sus corazones. Tatitun arup ist'asaxa, jupanakan chuymapan utjänwa. Aunque no adulteraron físicamente, tenía pecados en sus corazones. Janipi jupanakax wachuqsipkarakïntix, pero juchax utjän chuymanakapanxa. Y todos soltaron las piedras. Ukatpi qalxa antutawayxapxakixa. Luego regresaron a sus casas. Ukatxa kutt'awayxapxän utanakaparu. Ahí Jesucristo salvó a esa mujer. Ukatpi Jesusaxa uka warmirux qhispiyarakixa. Esa mujer tenía que morir por su pecado. Uka warmix jiwañapän juchap. Hoy en día, taqpach jaqinakaw juchachasiskara. Ya por nuestro, kawsax jiwasanakax jiwarakiñasänwa aka wachuq warmjama. Pero como Jesucristo salvó a esa mujer adúltera. Kunjamtix Jesusax qhispiykarak aka warmirux wachuqasirix. Esa mañana también, igual que esa mujer adúltera, Jesucristo quiere salvar a todas las personas. Ukhamarakiw aka alwatanxa taqpach jiwasanakaru Jesusax qhispiyañ munarakistu. Esa mujer también sabía. Uka warmix yatirakïnwa. Va a recibir la maldición de Dios. Ukanak lurasaxa nax maldicionak katuqaxsas. No voy a adulterar. Janiw wachuqkäti. Pero en su corazón tenía deseos. Chuymapanx utjänpi, pero wachuqañaxa. Encontrando un señor guapo. Yaqha chacha mä guapo uñt'asaxa. Y tenía deseos. Jupax utjänpi, surge, chachamp wachuqasiñaxa. Surgiendo ese deseos. Chuymapanpi utjän wachuqañaxa. Ah, qué guapo es. Wali sumarakis uñnaqt'anirksas. Ay, muy lindo es. Wali suma uka jaqix. Ay, cómo así habla bonito, lindo es. Ukhampi jupax arsurakïn uka uñtasa. Ay, cómo trata así suavemente. Jupax wali Ah, mi marido es ignorante, ¿no? Janiw narux respetkitut. Pero ese varón muy guapo, sabe tratar bien. Jupax wali sumrak parlt'i. Deseaba esa mujer. Ukatpi chuymapan utjän uka jaqitakix. Quiere estar junto con ese varón. Jupampi uñpi munän. Más quiere dormir más. Ukatpi ikintasiñ munän jupampi. No podía vencer ese deseo esa mujer. Uka deseo utjän chuymapan ukar janiw atipjañ puedkänti. Si toda la persona cuando ya tiene, surge deseos, Kunastas chuymasan ukax utjkixa, ya en el principio quiere rechazar, no voy a adulterar. Jiwasax amuytanpi, uk janiw lurkät, janiw wachuqaskät, ukham amuyastan jiwasax. Ah, no voy a robar. Janiw lunthataskät. Porque Dios no le gusta estas cosas. Tatiturux ukanakax janiw gustkit. Ya quiere rechazar. Ukanak apanukuñ muntan. Pero cuando ese deseo más fuerte surge, Pero chuymasan uka deseo utji wali fuerzaniwa. La mayoría aceptando ese deseo ya comete pecados. Ukxa jiwasax katuqtan, ukat lurxaktan juchanakax. Alguien roba, Lunthatastana. Alguien miente, K'aristana. Alguien ya adultera, Wachuqastana. Ya alguien ya fornica. Ukhamarak ikintastana. Así ya cometiendo y luego y fracasa. Ukat, uk lurasaxa, ukatpi fracaso. Vamos a ver una parte de la Biblia, ¿no? Libro de San Juan, capítulo 13. San Juan libro thaqtasinan. 13 jalja. Leyendo libro de San Juan, capítulo 13, el versículo 2, voy a leer. San Juan libro 13 jalja, 2 t'aqa, liyt'anan. Y cuando cenaban, como el diablo ya había puesto en el corazón de Judas Iscariote, hijo de Simón, que le entregase. Manq'asipkänsti supayawa niyawa Simón yuqap Judas Iscarioten chuymaparuxa uchantatayna Jesusar aljantañ amtawxa. Si libro de San Juan capítulo 12 ya encontraron, hermanos. Jikxatapxtat uka San Juan libro 13 jaljaxa. Usted conoce Judas Iscariote. Jumanaka uñt'apxtat Judas Iscarioteru. Él es uno de discípulos de Jesucristo. Jupaxa Jesusan discipulompanpinpi. Él también servía a Jesucristo, el evangelio. Jupaxa Jesusar arkt'arakïnwa. Pero un día también surgió un deseo. Jupan chuymapanxa mä uruxa utjarakiwa. Quería vender, era vender su maestro Jesucristo. Yatichiripï aljantañ munänxa Jesusaru. Pero ya la Biblia dice, ¿qué dice? El diablo, era el diablo. Tatitun arupan kamsisa, supayawa siwa. Ya el diablo había puesto en dónde, hermanos? Supayapï uskt'atänaxa, uka amtäwix kawkharus uskt'atänaxa. Sí, el corazón de Judas Iscariotes. Judasan chuymaparupï uk uskuntatänax supayaxa. Ah, en nuestro corazón surge mucho deseo, no de nosotros, dice la Biblia. Ukatpï chuymanakasanxa wali amtäwinakaw utji, pero jiwas uka amtäwix janiw jiwasankit siwa. Ya sino de diablo, era diablo. Supayankiw uka amtäwix. Satanás dice. Satanasankiw siwa. Entonces, esta mañana en sus corazones también surge ese deseos. Janit jumanakan chuymanakaman utjarak uka amtäwixa. Ya voy a mentir. K'arisiw uka. Ah, quiero robar. Lunthatasiw uka. Ah, quiero cometer pecados. Naya juchachasiñ munta. Ay, ese malo enemigo, voy a pegarlo más. Uka enemigoxa nujaw. Tal vez ese surge, ¿verdad? No es, pero no es de nosotros, dice la Biblia. Uka amtäwix chuymasan utjiw, pero uka amtäwix janiw jiwasankit siwa. Ya Satanás pones en nuestro corazón. Supayapi uk chuymasar uskt'is. Normalmente está bien nosotros. Jiwasax uk amayastan jiwasankaspas ukhama. Pero Satanás pone ese deseo es. Supayapi uk amtax uskuntaskistu. Judas Iscariote. Aka Judas chachaxa. Te gusta plata, ¿verdad? Qullqiw jupar wal gustana. Te gusta dinero es. Qullqiw munasin juparuxa. ¿Quiere ganar más plata? Jumax uka qullqi gañan muntati. Ya por plata puede comprar casa. Uka qullqimpix ut alasmaxaya. Por dinero puede comprar lotecitos. Uka qullqimpix uraq alasmaxaya. Ahí puede vivir felizmente. Ukar wali kusisitaw jakasisma. Ya mirando mi situación, pero no tengo nada. Uk nayapach uñkatasa janiw kunanïktsa. Ya entra a la casa, nadie está allá. Utar mantasa janiw khitis ukankiti. En la casa tiene un tesoro allá, roba. Uta manqhan utjaskiw quris, pero janiw nayankiti. Ya Satanás pone, dice, ese deseo. Ukatpi aka supayaxa chuymasar uskt'istuxa. Pero igual que Judas Iscariote recibe. Uka Judasaxa katuqt'atänapi ukxa. A mí me gusta plata. Qullqix nar wal munasitus. A mí me gusta dinero. Qullqix wal munasit nar. Por ese dinero todo puede hacer. Uka qullqimpix taqi kun alasiristxa. A mí me gusta. Narux wal. Róbalo. Munasitu. Entonces lunthat siw. Mata luego, quítalo. Nayax jiwayis, apariristxa. Ese diablo pone, dice. Ukapi, uka supayapi, uka amtaw uskustu. Por eso alguien acepta ese deseo de Satanás. Facilak uka amtawxa katuqtan supayan amtaw. Roba, roba. Ukatpi lunthatastanxa. Pero Satanás no solamente pone ese deseo de dinero. Aka supayax janiw uka qullq lunthatsiñak uskiti. Satanás también pone deseo de sexo, mujeres. Ukat aka supayax uskarakistu warm munasiña. Sí, igual que esa mujer adúltera. Uka wachuq warmi alli juparakipi uskutana. ¿Te gusta ese varón? Uka chachax wal gustam jumar. Ya anda, anda, anda con este hombre. Jupamp saraskam. Llámale. Jawsam. Mensajéale. Mensaje apt'ayam. Luego sácalo afuera. Anqar irpsum. Luego ya duerme. Ukat ikintasim. Satanás pone, pone. Ukhampi aka supayax uskt'istu uka amtawa. Muchas personas dicen, a ese deseo mío, ¿no? Piensa, consideran. Jiwasanakax amuyastanxa uka amtawix nayankiw, ukhamak amuyastanxa. Pero la palabra dice eso de Satanás. Ukax janiw jiwasankit, supayankiw siw Tatitun arunakapanxa. Aceptando ese deseo de Satanás, Satanás arrastra, hace cometer pecados. Ukatpi uka amtawimpi q'al wayustux uka supayax. Entonces aquí, y algunos hermanos, invitaremos, ¿no? Puede ayudar. Ay, jilatanakar anchich invitanana akar. Y dos varones, aquí está hermano Jorge Zaire, hermano Eric, ¿no puede ayudar ya aquí adelante? Pä jilat aksaru pasanpan. Aquí, aquí adelante. Aka nayraqatar. Ya se ve muy fuerte. Jupanakax wali ch'aman. Aquí, aquí, un lado, un lado, sí, aquí, aquí, aquí. Se ve muy fuerte. Ch'amanjamaxaya. O se ve muy guapo. Wali uñnaqt'anixaya. Llegaron de la ciudad de La Paz juntos con nosotros, ¿no? La Pazat jupanakax jutapxarak nanak chika. Ya aquí en la iglesia de Rosa de Sarón. Aka iglesia Rosa de Sarón, kunja. ¿Quiénes más espirituales? Khitis suma Tatitur arktan yatipxtax. Aquí. Khitis sumanak. Creo que pastor Jacinto más espiritual, ¿cierto, no? Sum ajayanjam sartix. Pero ya otros, diácono también, diácono, ¿no? Muy espiritual. Sí, diáconoxa wali sumrak sartañ yati. Sí. Siempre hace hora piadosa, madrugada se levanta. Jupaxa alwatxa Biblia liyt'asi Tatitur yuspagarakiri. Piadosamente orando a Dios. Jupax suma Tatitur yuspagart'ix. Ofrendando, diezmando. Uka Tatitakax mä ofrendas, diezmos apaniraki. Sí, aquí ya vamos a ver. Diácono, ¿sí? ¿Puede ayudar, diácono? Diácono aksar past'anma. Yanapt'apxit. Ya, ¿puede ayudar? ¿Está bien aquí? Akar past'an. Diácono, ¿está bien? Aquí, aquí, aquí. Aquí está bien. Sí. Ya aquí es diácono y muy espirituales, ¿cierto, hermano? Jupaxa diáconopi wali sum sartir Tatitun thakipan. Por eso Dios bendijo ese cargo, no puede tener cualquier hermanos. Ukatpi Tatituxa bendicixa diácono, janiw khitis kawkiris diácono kaspa thupjamxa. Ya, aunque ya, sí, piadosamente, ya participando, hora piadosa y cultos. Jupax sumrak sart'asasa, Biblia liyt'asi, Tatitur yuspagart'a, ukham sarnaqt'a. Siempre viene a la iglesia, ayuda al pastor Jacintos. Jupaxa iglesiar purt'anipiniwa y pastor Jacintos yanapt'askaraki. Pero aquí es dos hombres, ¿cierto, no? Pä chachaxaya, kana. Aquí se llama pecado, pecado, pecado. Jupanakaxa juchani. ¿Quiénes ellos? ¿Khitinakas jupanakaxa? Pecado era pecado, ¿cierto? Juchani. Aquí diácono, diácono. Aka jilat diáconoxa. Aquí dos manos ya vamos a hacer, jalar era jalar, ver, ¿no? ¿Quién es más fuerte, cierto? Puede agarrar mano, otro mano, otro mano, ya es. Dos manos. Ampar katuntasipxam, paypach. Ya, diácono, jalar era jalar, ¿cierto? Diácono jit'am, ¿sí? Jit'am, atipxam. Ya, jala, fuerte jala. Jit'am, jit'am, jan atipayaskam, jit'am. Juma atipañam, jit'am. Sí. Más fuerte, ya, diácono. ¿Sí? Taqpach ch'amampi, taqpach. Sí, está bien, está bien, está bien, gracias. Ya, aunque diácono jalando, se va, no se va. No se va, nada era, nada, ¿cierto? Diáconoxa atipañ mun, pero janiw puedkiti. Muy, muy espirituales. Jupaxa, ¿cierto? Wali sum sartiriw Tatit. Pero una vez más, ya, una vez más, ya, ¿sí? Wasitam, wasitam. Una vez más, wasitam. Luego, ya, ahora, ¿cómo hacemos? Aquí pecados jala, pecados jala, ¿cierto? También diácono también jala, ambos lados, ¿no? Ya, uno, no, no, todavía, todavía, todavía. Sí, tiene mucha fuerza. Ya, cuando cuenta uno, dos, tres, ya, jalando, uno, dos, tres. Kimsa. Ya, ¿quién ganaron? ¿Khitis atipixa? El pecado ganaron, pecado. Juchapi atipixa. Igual era igual, diácono ya quiere servir, leer la Biblia, venir a la iglesia, ofrendar. Pero Satanás jala era, Satanás da deseo. Jupax wali roba. Diáconopi, jupaxa Biblianaks liyt'asi, jupanakax iglesias purt'ani, pero supay juchaw atipi. Ya tú roba. Jupaxa lunthatam. Adúltera. Wachuqasim. Fornica. Warmimp ikintasim. Miente. K'arisim. Luego pecado así arrastra, jala. Ukatpi uka juchax jiya. No, no quiero robar. Janiw nax lunthatsiñ munkti. No quiero mentir. Janiw k'arisiñ munkti. No quiero adulterar. Janiw wachuqasiñ munkti. Pero ni modo, arrastra, pecado arrastra. Ukat juchapi jiyix. Luego miente. Ukat k'aris facilaki. Roba. Lunthatasi. Adultera. Wachuqasi. Luego sufre. Ukatpi wal condena. Llakisix. Condena. Ukatxa supayapi. Sí, ya, ya. Gracias, diácono, gracias, muchas gracias. Yuspagar, jilat diácono. Sí. Sí. Buen actor es, ¿verdad, no? Wali sum jay actor diáconoxa. Sí, ya la iglesia de Rosa. De Sarón. Aka iglesia Rosa de Sarón. Sí, también hay inteligente. Wali sum uñaqt'ani. Khitis pasay. Con pecado pelea. Juchampipi ukham nuwastan jiwasax. Nadie puede vencer. Janiw jucharux atipksnati. ¿Han visto, hermanos? ¿Uñjapxtaxaya? Ese pequeño teatro, ¿han visto? ¿Uka teatro uñtanipxtaxaya? Ya diácono ya quería jalar fuerte, ¿cierto? Diáconoxa jiyaskanpi. Yo quiero ya servir a Dios. Tatituru nax arktañ munta, sas. Quiero ofrendar a Dios. Tatituru ofrendasiñ munta. Pero cuando pecado ya deseo. Kunasatix supayax jiyi. El pecado ya arrastra. Ukapi, uchapi jiyixa. Esta mañana esa mujer adúltera. Jichhärma uka wachuq warmixa. Tengo mi familia. Nayax familian utjituwa. Tengo mi esposo. Chachanïtwa. Tengo mis hijitos. Wawanakanarakitu. No, no voy a adulterar. Janiw wachuqaskäti. No, no voy a fornicar. Janiw ikintaskarakiti. Cuando entera, pues, me va a matar. Kunastix yatipxani narux jiwayapxitaniwa. Va a destruir mi familia. Kunastix wawanakas ist'apkan ukanaka. No quiero. Janiw uk munkti. No quiero. Janiw munkti. Pero cuando pecado ya da más deseos. Kunasatix uchaxa uka amtaw churki ukaxa. Pecado arrastra, hace cometer pecado. Uka juchaxa jiyixa, atipjiw. Esa mujer también igual es. Uka warmix ukhamarakpachpa. Quería vivir con su esposo, con su familia, felizmente. Uka warmixa sum jakasiñ munan chachapampix. Esa mujer aceptó. Uka warmix katuqt'asipi uka amtaw. Aceptando ese pecado, arrastra, arrastra. Ukatpi uka juchaxa facilak jiyixa. Hizo cometer pecados. Ukatpi juchachasix. Luego ese pecado, ¿qué hace? Uka juchax kuns luri? Tú adulteraste. Jumaw wachuqastaxa. Tú pecaste. Jumaw juchachastaxa. Malas. Jumax pecadora. Juchar luratawa. Y ya luego mata, hermano. Ukatpi jiwayañ muna. Ese mandamiento es. Ukapi leyix. Sí, aproximadamente 1500 años atrás, antes de llegar nuestro Señor Jesucristo. 1500 mar pasatat Jesucristoxa. Sí, como 1491 años. 1494 mara. Sí, antes de llegar nuestro Señor Jesucristo a este mundo, Jesucristo janiw purt'ankän todavía aka uraqiruxa. A través de Moisés recibió ese mandamiento. Moisesapi uka mandamiento apañtanax. Entonces ese mandamiento recibió Moisés a través de como nuestro Dios. Uka mandamientopi Moisés katuqt'ix Tatitut. Ya mandamientos, ¿qué dice? Uka mandamiento kamsisa. Ya no matarás. Janiw jiwayätat siw. Sino hurtarás. Janiw lunthatsitat. Luego honra tu padre, tu madre. Jumaxa awkimar taykamar sum uñjata. Entonces, aunque ya Dios dio ese los mandamientos, Tatitux uka mandamiento churchist ukaxa. Pero primer día que Moisés recibió mandamiento y bajando abajo, Kunastix Moisés chax katuqnawi uka mandamiento ukat maqtanix aka uraqiruxa. El pueblo de Israel ya cometieron pecados. Uka israelitanakaxa, markachirinakaxa, juchachasxatanapi. Por eso, primer día que recibió mandamientos Moisés, ahí Dios mató 3000 personas. Kunastix uka mandamiento katuqsipkaxa, primer urunuxa, 3000 jiwarayx Tatitux. Desde ese día ya comenzó a morir era pueblo de Israel. Ukata, uksaruxa, israelitanakaxa jiwapxän, jiwapxän, ukhamaki pasaskän. Nadie podía cumplir mandamientos. Janiw khitis phuqhañ puedkänti uka leyinakax. Ya esta mañana, ya una pregunta, ya hermanos. Aka alwatan jumanakar jiskt'apxarakima. Ya entre los hermanos, ustedes ya, ¿sí? Entre los hermanos, alguien cumplió todos mandamientos, levante la mano. Jumanak taypitxa, khitinakas aka 10 mandamiento phuqt'apxtax ampar aytapxam. ¿Entendieron bien? Entiendt'apxtaxaya, khitinakas jumanak taypitxa, 10 mandamiento phuqhapxtax, jichhürkam, uk aytapxam, nayaw phuqht sasa. Entre todos los hermanos, ¿ya quién cumplieron todos los mandamientos de Dios? Jumanak taypit khitinakas uka 10 mandamiento phuqhapxtax. Ya mire alrededor. ¿Ya quién levantó la mano? Khitis aytixa. Nadie, ¿cierto? ¿No? ¿Qué quiere decir? Janixa utjitixa. Todos cometieron pecados. Uk sañ munipi taqpachaniw juchachastan, uk sañ muni. Si nosotros en nuestra misión tenemos una programa y Kuñusco. Ukan nanakanakan utjapxarakitu uka La Pazanxa mä programa, un discurso. Sí, creo que escucharon primera vez ese programa Kuñusco. Jumanakax jichhaxa ist'asipktax uka arxa. Sí, a través de ese programa nosotros enviamos, los jóvenes enviamos a otros países. Uka programatxa nanakaxa, waynanakpi khithapxtaxa yaqha markanakaru. Ya durante un año, ya descansando su clase, luego viajamos a diferentes países. Marapi sarapxix, mara chhaqasinipxix yaqha markanakan. Y yo también por ese programa yo viajé. Nayaxa ukhamarakiw, uka programatpi nayax sararaktx yaqha markar. Sí, en el año 2006 yo viajé a Paraguay. 2006 maranpi nayax uk sartx. Sí, entonces, durante un año yo viviendo en Paraguay, ahí yo aprendí español. Mä marampi Paraguay markan qamarakta, ukat castellan parlanx yatiqarakta. Sí, ¿usted conoce ese país, Paraguay? Paraguay jumanakax uñt'apxtati? Sí. Por mapa, dice. Ah, por mapa ya conoce. Sí, con nosotros no, por evangelio juntos ya viajamos. Nanakaxa aka evangelio parlasapi uk uñt'apxarakta. Paraguay es calor, calor, demasiado calor. Aka Paraguayanxa wali calorarakiw. Ya un pueblo Vallemí se llama, Vallemí. Mä estancia Vallemí sat. Es el lugar más calor que todo Paraguay. Uka lugar wali calorapiniw. Y casi como 40 grados, 50 grados. 40, 50, ukham part'asiw. Entonces yo también, yo viajé a Paraguay durante un año. Kunasti nax mar q'armir sarta uka Paraguay uruxa. Como soy un extranjero como coreano. Nayax extranjerostxay, entonces coreano, ukan uka taypinx. Ya así viajando los voluntarios no llevamos casi nada. Kunastix voluntariojam sarapktxa, janiw kuns apapkti. Sí, solamente ropas, Isik apasipxta. Algunas necesidades. Kuntix munaskix ukaki. Y nada más. Ukak apasipxta. Entonces, durante un año debe recibir la gracia de Dios. Ukat uka maranxa, Tatitun waxt'äwipik nanakax katuqapxta. Ya comida, Manq'añasti. Y también pasajes. Pasajesti. Todo ya tiene que orar a Dios. Tatiturukiw urt'as mayisiñasa. Llegando a ese país en Paraguay, Kunasta uka Paraguay markar purktxa. Podía haber muchas frutas allá. Walja frutanaka utjarakitana. Entonces, soy coreano, en Corea no hay muchas frutas, claro, importa todo, ¿no? Corean janiw utjit uka frutanakax, importapxakt nanakax. Aunque hay muchas frutas en Corea también. Corean utjaskarakipï yaqha frutanakax. Pero muy caro era, muy caro. Wali karuwa. Cuando yo era niño, Kunasta wawäkayät nayaxa. Nunca he visto ese como ese banana. Janiw nax uka puqut uñjkayätti. No, no, no he visto banana físicamente. Janiw uka puqutax utjkänti. Solo por... Entonces alguien ya quiere comprar banana, muy caro era, caro. Kunasta khiti alasiñ munkix uka puqutxa, wali karunwa. Ya, una banana es como 1 dólar, 2 dólares. Mä puqutakiw 1 dólar costana. Y caro era, caro. Wali karunwa. Entonces, los que tiene dinero nomás podía comprar y comer. Khititix qullqinïkixa ukakiw alasispan y manq'apxarakispan uka. Ya, pero llegando en Paraguay, Kunasta nax Paraguay purinxtxa. Mucha fruta en la calle. Walja uka puqutanaka utjxa. Entre mucha fruta, una fruta, mangas. Ukan, uka taypin utjarakïn mango. Sí, ese manga botaba todo y paraguayos. Jupanaka jaqtapxakïn uka mango. Entonces yo recogí en la calle y mangas. Nax callenakat aptasït uka mango. Todo el día chupamos. Ukat jornala uk manq'asiyät. Pero manga de Paraguay sale mucha raíz, ¿cierto? ¿No? Comiendo. Uka mango paraguaynuxa wali saphinixaya. Entre dientes todo se cae ese raíz. Uka lakarupi salq'arantxi. Entonces todo el día chupando manga, luego sacaba ese raíz de mangas. Sapürupi uk ch'amusaxa, lakanakasaru sich'irantxana. Entre nosotros los voluntarios también jugábamos. Uka voluntarionakaxa nanakax anatapxarakiyätwa. Comiendo mangas. Mangunak manq'apkayät ukhaxa. Raíz de mangas entre dientes, así como barba, barba es. Uka saphinakapi lakar mantxan, ukat sunkhamaxan ukanakax. Entre nosotros jugamos. Nanakpurapi ukanak anatapxayätxa. En Paraguay muchas frutas. Paraguayanx wali frutanaka utji. Entonces ahí también hay una fruta, se llama piñas. Ukan taypin utjarakiw piña. Porque entre todas las frutas a mí me gusta, ¿sí? Piña más a mí me gustaba. Naruxa gustarakitu, taqpach frutanakat sipansa, piña. En Corea también la piña muy caro. Coreanxa wali karu uka piñaxa. Pero ahí en Paraguay llegando yo pregunté, ¿cuánto cuesta piñas? Paraguay purinsaxa, ¿qawqhas cuesta uka piñax? No vende uno, dice. Janiw mayak aljtsa. Yo vendo paquete. Paquetpach nax aljtsa. Paquete 1 dólar nada más, dice, 7 bolivianos. Taqpa uka paquetexa mä. ¡Uah! Barato es. 7 bolivianoki wali barato. Ay, Paraguay, un paraíso, es un país para mí. Paraguayax mä paraísojamaw natakix uñstxi. Qué barato es todas las frutas. Taqi uka frutanakaxa wali baratokïxiwa. Quería comprar y comer piñas. Taqpach alasin manq'antañ munayät uka piña. Pero en mi bolsillo no tenía nada. Bolsilloxan janiw qullqix utjkänti. Ni un centavo tenía. Janiw centavos utjkänti. Que yo era, como era voluntario. Nayax voluntariochayätxay. Aunque quería comer. Manq'añ munayäta. No había dinero. Janiw qullqinïkayäta. Ay, señor, ¿me puede regalar un paquete nomás? Waxt'itasmat mä paquetpacha, saw ruwasiyät. Por favor, aunque no puede dar, uno nomás me puede regalar. Aunque taqpach jani mayitak waxt'itasmasti, saw. Ah, me gusta piña, por favor, señor, soy coreano. Piñaw nar gustit, janit waxt'itasma, coreanot sapi. En mi país muy caro, aquí muy barato, uno nomás me regala, no tengo dinero. Markaxanx wali karu, mayitak waxt'it sas. Pero ese dueño da, no da. Uka dueño janiw churañ munkitänti. No da nada. Janiw churañ munkitänti. ¿Quiere comer? Manq'añ munta. Págame, dice. Paguitaya. No tengo dinero. Janiw nax qullqinïkti. Ni modo es. Entonces, ukhamakïpanay. Solamente tragando saliva nomás. Thusunqallak manq'askayäta. Sí. Luego regresé nomás. Ukat kutt'anxta. Ahí pasó un mes. Phaxsiw pasxi. 2 meses. Pä phaxsi. 3 meses. Kimsa phaxsi. No podía comer nada de piña. Janiw kuns manq'añ puedkät, ni piñs manq'asiñ puedkayät. Cada vez saliendo a la calle podía ver muchas piñas. Caller mistusaxa, walja piñanak uñjayät. Muy baratos. Baratokïnwa. Pero yo no tenía ningún centavo. Janixay qullqinïksta, ni centavos utjchitti. A un día quejaba mucho es. Ukpi mä urux amyasi. Ay, mi situación más peor que mendigo es. Mä limosnjamät. Ay, ¿cómo no puedo comprar? Kunjatrak jan alasiñ puedes. Porque no tengo ni un centavo es. Kunats jan qullqinïtx, ni centavonïkts. Pasando 3 meses. Kimsa phasphasxa ukatxa. Una noche. Mä arumapi. Antes de dormir. Jan ikkayät ukja. Me arrodillé. Tatit nayraqatan killt'asta. Luego oré a Dios. Ukat mayt'asta Tatitur. Dios. Tatitu. Yo vine acá voluntarios. Voluntariojamaw akar purinta. Si luego estoy predicando el evangelio. Ukat Tatitu anuka parlt'askarakta. Pero quiero comer piñas. Nayax manq'asiñ munta piña. Sí, ayúdeme, Dios. Yanapt'itay, Tatitu. Durante 3 meses. Kimsa phaxsi pasxäna. Nadie me regala. Janiw khitis khuyapt'aykituti. Nadie me invita. Janiw khitis invitkarakiti. Tampoco tengo dinero. Janirakiw qullqinïktsa. Quiero comer piña, Dios. Piñ manq'asiñ munta, Tatitu. Ayúdeme. Yanapt'itay, Tatitu. Y oré. Ukham sasaw mayt'asta. Después de orar, Uk tukt'ayt ukatxa. Pasando una semana, Semana pasatatxa. Muchos jóvenes de paraguayos, Paraguay, ¿no? Invitó a nosotros. Paraguayanak waynanakapi invitapxitux. Comimos almuerzo. Ukat manq'apxarakta mä almuerzo. Después de almorzar y trajo postre. Almuerzo tukt'ayasaxa postrepi apanxix. O sea, en plato hay lleno de fruta, era fruta. Ukat plat phuqhapi frutanakax purinxix. Ya, ¿qué fruta era, sabe, hermanos? Kuna frutapachansa ukax? Oh, ¿cómo sabe, hermanos? ¿Sí? Kunjamat yatpillata. Piña era, piña, así, así. Piñapi montón purinxixa. Entonces, antes que me diga, yo comí rápido. Todo comí. Janir todavía manq'amiskitunax manq'antx, Todo comí. Taqpach manq'antx. Estaba muy rico era. Wali muxsa. Genial. Wali suma. Feliz. Nayax kusisitaxta. Luego ya pasó ese día. Uka urux pasxi. Luego en la noche otra vez. Arumax. Quería dormir. Ikiñ munayät. Ah, qué bien. Walpinax. Hoy comí muy bien. Jichhürux sum manq't'asta. Ay, estoy feliz. Ya wali kusisitätwa. Quería dormir. Ikiñ munayät. Durmiendo. Ikiskayät ukhaxa. Me levanté. Sartastwa. Me arrodillé otra vez. Wasitam killt'asta nayraqatan. En el día que sucedió en mí, Kunas paskitu uka urux ukaxa. Recordando lo que me pasó en el día, Amtasta uka kunjams nax manq'asayät ukanakxa. Y no podía dormir. Janipi ikthapiñ puedkayät. Me levanté. Ukat wasitam sarta. Me arrodillé. Wasitam killt'asta. Luego oré otra vez. Ukat Tatitur wasitam mayt'asta. Dios. Tatitu. Muchas gracias. Yuspagara. Yo soy malo, era. Nayax jan walïtwa. Yo era un jovencito. Nayax waynätwa. Solo yo quiero llenar mi vientre. Nayax purakak phuqhasiñ munayät. Solo yo quiero vivir para mí. Nayatakiw jakasiñ munta. Cuando tengo hambre, yo quiero llenar solo mi vientre. Manq'ataw utjayastkwa purakak phuqhasiñ munta. Otra persona ya tiene hambre, no importa para mí. Yaqhanakasa manq'ataw utjaski, pero janiw nar ukax importa. Otra persona sufre, ya no importa. Yaqhanaka sufriski, ukax janiw nar importkituti. Cuando mi vientre tiene hambre, yo quiero llenar. Nax awtjayast manq'atxa purakxan ukak phuqhantasiñ munta. Si alguien me afecta mi cuerpo, entonces me enojo mucho. Khititix cuerpoxar kuns lurañ munixa, nayax wal colerastxa. Pero en la noche era recordando que Dios me ayudó. Kunasta nax amtast arumaxa, kunjams Tatitux yanapt'ituxa. Y no podía dormir. Jani ikthapiñ puedkti. Por eso me arrodillé. Ukatpi wasitam killt'astxa. Gracias a Dios. Yuspagar, Tatitu. En verdad, ante Dios soy muy malo. Tatit nayraqatan janiw askïkti. Porque toda la vida yo buscaba dineros. Sapa ratupi nayax qullqik munaskayäta. Toda la vida yo echaba mi corazón. Sapa ratu chuymaxa ukarukiw apäyäta. Para mi carne nada más. Nayatakiki. Sí, compraba ropas para mí. Is alasayätxa natakiki. Estudiaba para mí. Natakiw estudias. Peleaba para mí. Nuwasiyät natakiki. Todo para mí yo vivía. Natakipi utjasayäta. Pero ¿por qué ya Dios me oye, no, mi oración por ese malos? Kunat Tatitux ist'pachitu oracionax. Yo viví muy mal solamente para mí. Nayax jan walxay sarnaqsta. Pero ¿por qué Dios oye mi oración? Kunat Tatitux ist'pacha oracionax. Luego, ¿por qué me da ese piña, Dios? Kunat Tatitux uka piñ churpacha, churpachitu. Ese día por piña comiendo estaba muy feliz era. Kunasatix uka piñ manq'antx wali kusisitayätu. Muy contento era. Wali kusisita. Antes que coman mis compañeros, yo rápido comí, rápido. Janiw ni mayninakas manq'anta, nayaw ratuk manq'anta. Porque durante 3 meses no podía comer. Kimsa phaxsipi jan manq'ayätix. Pero en la noche pensando en esto, Ukpi amtasarakiyätx arumax. Sí, tenía mucho agradecimientos. Ukatpï uk amtasipï Tatitur yuspagarañaxa utjitänxa. Gracias a Dios. Yuspagar, Tatitu. Soy muy malos. Nayax jan walitwa. Soy pecador. Nayax juchararätwa. Pero cómo usted me ama. Kunjam sumax munasistaxa. Cómo usted oye mi oración. Kunjamat sumax ist'ista oracionaxa. Una oración tan pequeña era. Mä k'a oracionak lurtasa. Solamente pedí, quiero comer piñas. Nayax mayistxa piñ manq'asiñ munt sasaki. Pero Dios, desde pequeña cosa, escuchando necesidad de mí. Uka jisk'itak ist'asaxa, naruxa. Y ayudaba. Yanapt'itupï. Ahí yo oré a Dios. Ukatpï Tatiturux mayista. Gracias a Dios. Yuspagar, Tatitu. Aunque soy muy malos. Aunque jan walïksta. Soy muy carnal. Aunque nayatakis sajakta. Pero usted me ama mucho. Jumaxa nayarur munasistawa. ¿Cómo así, según mi oración, me ha dado? Kunjamtï na mayista ukhamarjam churitu. Yo viviré para usted. Nayax entonces jumatakiw jakäxa. Aunque yo también, mucho tiempo yo vi para mí. Aunque walja nataki jakayät, walja tiempo jakaskayät nataki. Pero desde ahora yo quiero servir a usted. Jichhat khursaru jumaru arktama. Yo quiero vivir para usted. Jumatakiw jichhax jakañ munta. Aunque no sirve mi cuerpo, mi vida. Aka cuerpoxas vidaxas jani sirvkiti. Pero Dios, por favor, yo quiero trabajar, vivir para usted. Jichhax mayt'asmaw jumatakiw nax irnaqañ munta. Esa noche oré. Ukham sapï mayt'asta uka arumax. Hay muchos voluntarios en Corea. Waljanipï Corean utjix voluntario. Cada año enviamos 300 jóvenes o 500 jóvenes. 300, 500 waynanakpï yaqha markaruxa apayanipxta. Entonces, muchos jóvenes vivían en Corea. ¿Cómo viven? Coreanxa ukham waynanakax kunjam jakasipkäna. Como yo. Nayjamapï jakasipkäna. En su casa come. Utapanxa manq'asipkiwa. Después de comer, duerme. Manq'asisaxa ikipxaki. Ya su papá dice, ya, límpieme, ayúdeme. Awkipaxa uk ya limpiama, yanapt'ita. Ay, papá, no quiero limpiar. Jupanakax sapxipï, janiw nax, pues, uk lurkiristi, sasa. Ay, estoy ocupado para estudiar mi carrera. Nayaxa tareanakxaw lurasï. Ah, estudia, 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 dice. Ya, estudia, yatiskak, yatiskak. Porque muchos jóvenes Ukhampi waynanakaxa. solo vive para sí mismos. Jupanakatakpi Aunque los padres sacrifican muchos. Awkinakapï ch'am tukusipkixa. Ya cuando pide, ya ayúdeme, hijos. Kunastix yanapt'it sas mayipkixa. Pero muchos jóvenes universitarios de Corea Aka Corea waynanakaxa, universitarionakaxa. no ayuda bien. Janiw yanapapkiti. Solo para sí mismo. Jupanakatakiw jakapxi. Aquí, ¿cómo dice esa palabra? Tacaño dice. Akanx kamsañsa, tacaño sañaxaya. Sí. Q'awachi. Q'awachi. Q'awachi en aymara. Ah, q'awachi, ¿no? Dice. Sí, hay muy tacaño, tacaño, ¿sí? Sí, q'awachi. Wala q'awachi. Para sí mismo nomás vive. Jupatakiki utjasix. Muy egoísta. Jupaxa janiw yaqhatak munkiti. Así ese, como los jóvenes universitarios enviamos a diferentes países. Ukhampi waynanakxa apayapxta yaqha markanakaru. De ahí recibiendo el amor de diferentes países, también amor de Dios recibiendo. Ukatpi jupanakaxa uka markanakan munasiwi y Tatin munasiñap katuqapxarakixa. Jóvenes cambian. Ukatpi waynanakaxa cambiat kutt'anxapxix. Luego regresa a Corea, ya muy diferente jóvenes. Ukat Corear kutt'anisaxa, jupanakaxa mayjäxapxi. Ya una de los voluntarios y como viajó, se viajó a África. Manxa sarapxarakiw África markaru. Llegando a África, todo pobre era. África purisaxa, Áfrican wali pobrenakäpxi. No hay comida. Janiw manq'as utjkiti. No hay carne. Janiw aychas utjkiti. No hay gaseosa. Janiw papayas utjaraki. Hay era, hay, pero muy caro. Utjisa wali carupiniw. Pero ahí estaba sufriendo un tiempo ese jovencitas. Uka waynanakax sufrisipkänpi ukanxa. Pero poco a poco recibiendo el corazón de los africanos. Ukatpi aka african chuymanakap katuqt'apxarakïnxa. Y algún joven de África regala una ropa, es. Mä africanox isipsa churarakïn uka waynarux. Sí, ¿qué ropa regala ese? Tiene roto, roto en la ropa. Kuna is churixa, thantha, ch'iyata, ch'iyata isik churi. Eso regala. Ukakpi regala. Entonces, un joven coreano que ya tiene más mejor ropa tiene en Corea. Aka waynanakax coreanxa suma isinakamnipi. Pero no quiere recibir. Janipi katuqañ munkiti uka. No es ropa, es. Janiw ukax isïkiti sas. Ese trapo, es trapo. Ukax trapokiw sasapi. Pero para ese joven de África, Uka africanotakixa. ese ropa es toda esa ropa toda la vida ya pone ese joven. Uka isi jupanakatakix waliskipï zapato uskusipï uka. Porque África es mucho calor, ¿verdad? ¿No? African wali caloraxaya. No compra muchas ropas. Jani isx alasipkitix. Sí, como por una ropa ya pasa toda la vida, toda la vida. Mä isimpikipï waljatim sarnaqapxi. Entonces, esa ropa regala. Uka ispï jupanakar churapxarakix. Entonces, ese joven coreano recibiendo ese corazón de ese africano. Ukatpï uka coreano waynaxa, uka africano chuymapi katuqtarakix. Ya alguna casa no come, ayuna, no hay comida. Utan pursa janiw manq'ax utjiti, ayunapxakiw. Pero ya ese jovencito coreano dice: "Ah, mucho calor." Uka coreano waynaxa, "Ay, aquí no hay Coca-Cola." Janiw Coca-Cola utjiti. "Ay, quiero tomar Coca-Cola." Coca-Cola uñmam munta, janiw utjiti. Aunque no es muy caro, ¿es? Janiw ukax carorakikiti. Pero para los africanos muy, muy caro era. Africanotakixa uka papayax wali caro. Un día mucho calor, estaba mucho calor. Mä hora. Gaseosa Coca-Cola chiquitito. Uka africano waynaxa, uka Coca-Cola jisk'itak apanix. Luego regalando ese voluntario coreano. Uka waynarpï invitarakix. Luego entonces él tenía mucha sed, también mucho calor, tomaba, tomaba. Ukat umat pharxatachinxay, uk umantänwa. Coca-Cola no es grande, chiquitito, ¿no? De botella. Uka jisk'a, jisk'akintï uka botellax. Y tomó todo eso. Taqpach umsxän. Y tomando luego mirando ese africano. Ukat umsxut uka waynarux uñtarakina uka africanorux. Estaba sudando. Jupaxa jump'iskänwa. Tragando saliva. Jupaxa thusunqallipak ch'amuskänwa. ¿Por qué traga saliva? Kunats thusunqallipak. Él también quiere tomar, él también. Jupaxa umañrakpï munix. Pero dejando ese deseo, luego regalaba a ese coreano voluntario. Uka munäwaxa apamuchunpï, ukatpï aka waynarux churarakïnxa. Aunque muy pobre, no hay muchas cosas, pero por ese corazón de africanos, Aunque janis kunanikchinxa, pero uka chuymapa utjän churaña. Ese joven podía encontrar ese corazón de africanos. Ukatpï uka waynaxa katuqarakïnxa uka africano chuymapa. Cómo ellos ayuda a mí. Kunjams jupanakaxa yanapt'asipkixa uka chuym katuqarakïnxa. Ese joven coreano cambió su corazón. Ukat uka uñjasapï chuymapx cambiasirakix aka coreano. En mi país, en Corea, tiene abundantemente todos. Coreanx waljipï utjixa. Pero ellos, aunque no tienen nada, Aka africano janipï kunas utjitix. Así, en vez de, como primeramente no comiendo ellos, todo regalando a nosotros. Aunque jupanakas jan manq'aschixa, más bien jupanakpï churapxän manq'añatakix. Tenía muchos agradecimientos. Ukatpï wali yuspagarañax utjänxa. Hay una voluntariada. Mä voluntariokipï utjarakïn. En África viviendo. African utjasaxa. Ya llevando ese el evangelio, predicando. Uka Tatitun arup apasaxa. Y fue agarrado malaria. Ukatpï mä usupï katuntix malaria. ¿Usted conoce malaria? Malaria us uñt'apxta jumanakaxa. El mosquito. Mosquito. Su pico tiene virus, bacteria. Uka sunkhapanpï utjix bacteria. Cuando ya pica, Kunastix pikkixa. Ese virus entra. O mantipï, uka virus. Cuando tiene bacteria, perdón, ese malaria. Uka malariaxa. Sí, mucho dolor de cabeza. P'iq wal usuyi. Demasiado. Walpin usuyi. Célula de cerebro muere, muchos, del cuerpo. Ukatpï p'iqi manqhan uka célulanakpï jiwix. Por ese dolor, Uka usuxa. Y pierde memoria. Ukatpï jiwas memoria chhaqtxix. No recuerda bien. Jani amtasxit ukatxa. También muere también algunos. Ukatxa, yaqhipanakax jiwaxaraki. Esa voluntariada coreana. Uka voluntario sarkän ukaxa. Viviendo en África. African utjasaxa. En malaria agarró. Malariapï katuntix. Toda la noche durmiendo, dolor de cabeza. Arum paqara p'iqi usumpinxa. Gracias, dice. Yuspagara, sapï arsun. Gracias a Dios. Yuspagara Tatitu. Ya, ¿qué gracia es? Fue agarrado malaria, dolor de cabeza. A ver, kunats yuspagarpach, jupax malariaxay katuntaskchi. Ya no puede dormir. Jani ikthapins puede. Ya toda la noche ya gritando: "Ah, me duele". Arum paqaraxay wararchix uka usu. Llorando. Jachaskaraki. Pero ¿por qué esa misionera dice: "Gracias a Dios"? Kunats uka misioneraxa yuspagarpach Tatitur. Gracias a Dios. Yuspagar Tatitu. Esa enfermedad solo los siervos nomás, ¿sí? Tenía antes. Uka usuxa aka saririna misioneronakapi katuntix. Sí, sirviendo el evangelio fue agarrado malarias. Jupanakax Tatituruxa sirvichix ukatpi katuntapxaraki uka usu. Yo no soy sierva ni pastora. Janiw nayaxa yatichirïkt ni pastorarakïkts. Pero en mi vida también, por el evangelio, ese malaria me agarró, dice. Ukat naruxa akan purinisaxa ukatrak aka usux katuqtx sas. Sí, gracias por ese el evangelio, yo también, como misionero, como pastores. Aka Tatitun arunakap apantxa, uka kawsaw aka us katuqtxa, entonces ukat Tatiturux yuspagart. Recibí esa enfermedad, dice. Uka us katuqaraktxa. Claro, sí, finalmente ya se sanó. Ukatxa, ya k'umarrakixänwa. Entonces, muchos jóvenes universitarios Ukatpi walja universidadnakax sarchix. solo quería vivir para sí mismos. Jupanakatakipi utjasiñ munapxänxa. Egoísta. Jupanakaxa jani yaqhar wali Solo vive para sí mismos. Jupataki utjasipxän. Pero ahí encontrando el amor de africanos. Ukatpi aka africanokan munasipx katuqapxarakïn. Cambiaron sus corazones. Ukat chuymanakapaxa cambiasirakïn. Volviendo a Corea, Kutxapxän Corea ukhaxa. Ellos también vive para otros. Ukat jupanakaxa, uka chuymampirakapi yaqhanakar yanapt'xän. Ya para otra persona, ¿cierto, no? Yaqha runakarapi yanapt'xarakïn. Ya esa mañana nosotros hablamos una mujer adúltera. Jichhärmat parlaraktanwa mä wachuq warmita. Esa mujer adúltera tenía deseo de adulterar. Uka wachuq warmixa utjänpi chuymapanxa wachuq. Ya no quería adulterar. Janiw jupax munkänti. No quería destruir mi hogar. Janiw utapxa t'unjasiñ munkarakïnti. No quería destruir mis hijos. Janiw wawanakaparus apamchasiñ munkarakïnti. Pero Satanás ya metió sus deseos. Pero supayaxa chuymapar uskt'än uka deseo. Ese deseo aceptando, ya arrastrando y ya cometió pecados. Uk katuqasaxa facilak juchachasin. Él ya está esperando la muerte. Jupaxa jiwañak suyxänxa. Ya toda la persona quería apedrearla. Taqpach jaqinakaw qalamp k'upjañ munapxän. Ella llorando, Jupaxa jachasiskan. tristes. Llakt'ataskan. Ah, mi vida hasta ahí nomás. Jakawixa ukhakamakiw sa. Ah, yo no puedo vivir más. Janiw nax jakañax puedxiristi. Así esperando, Ukhamak suyxänxa. Jesucristo salvó a ella. Ukatpi Jesusaxa qhispiyarakïn jupa warmiruxa. Jesucristo dijo a ella. Jesucristoxa uka warmirux sarakïnwa. ¿Qué dijo a ella, hermanos? Kamsänsa amtapxtati Jesusax uka warmiruxa. Ni yo te condeno. Janiw nayas juchañchksmati. Mujer, mira, toda la persona quería apedrearla a usted. Uka warmiruxa taqpach jaqinakaw qalamp jiwayañ munapxäna. Ya, ¿dónde está ahora? Khitis, kawkhankapxis uka jaqinakaxa. No está nadie, Señor Jesucristo. Janiw khitis akankitis. Jesucristo respondió. Jesusax sarakïnwa. Ni yo te condeno. Janiw nayasa juchañchksmati. Mujer, Warmi. no tiene pecados. Janiw jumax juchanïxtati. Limpia. Q'umäxtawa. Perfecta. Jumax askirakïxtawa. Ya regresa a tu casa. Chax utamar kut. Y no peque más. Chax jan juchachasxamti. Ahí recibió la salvación. Ukhapi Tatitun munasïwip katuqxix. Ahora ella, esa mujer adúltera. Uka wachuq warmixa. Diferente que antes. Mayjaxanpi jakäwipax. Gracias, Señor. Yuspagar Tatitus. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar Jesucristo. Yo tenía que morir. Nayax jiwañaxänwa. Pero usted me salvó. Jumaw qhispiyistaxa. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar Jesucristo. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar, Señor Jesucristo. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar, Señor Ya, Jesucristo. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar, Señor Jesucristo. Lleno de agradecimiento. Jupanxa yuspagarakiw mistunan kapataxa. Y esa mujer recibió amor del Señor Jesucristo. Ukatpi uka warmixa Tatitun munasïwip katuq. Yo tenía que morir. Nayax jiwañaxänwa. Jesucristo me salvó. Jesusapi nar qhispiyitu. Ahora nueva vida es. Jichhaxa machaqaxapi nan. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar Jesucristo. Agradeciendo podía vivir. Ukatpi yuspagararakïn Jesucristoruxa. Ya aquí todas las personas cometieron pecados. Taqpach jaqinakarakpi juchachasixa. Aunque ya Moisés recibió ese mandamiento, Moisés chachax uka leynak katuqasinxa. Como hablamos, 1491 años antes de llegar Jesucristo recibimos. 1492 mara ukhapi uka leynakax purinix. Aproximadamente 1500 años antes de llegar Jesucristo. 500, 1000, janir purinkan Jesusax ukhapi. Luego ahora es 2021 años, ¿cierto, hermanos? Jichhax 2021 marankxtanxaya. Entonces, 2020 sumando 1500, más de 3000 años. Kunasta uka sumt'asnaxa, qawqha marana, maraxaspasa. Como 3000, más de 3500 años. 3500 maraxaspay. ¿Ya puede calcular bien? Jumanaka sumt'añ puedipxsmati. Ya Jesucristo vino, ¿cierto? Antes de venir Jesucristo, 1491 año, ya Moisés recibió mandamientos. Janir Jesusax purinkixa, 1442 marapi, ukatpi purisinkix. Por eso, aproximadamente redondeando, 1500 años. 1500 sanan. Luego ahora, después de llegar Jesucristo, un año, 2 años, ahora 2021 años. Cha ukat uksaruxa, 2020 marax pasxarakix. Por eso, desde que recibió el mandamiento Moisés hasta ahora, hoy día, total más de 3500 años ya pasó. Kunasti uka mandamiento Moisesax purt'ayankixa, pasxarakipi mä 3000. Pero durante 3500 años, nadie cumplieron mandamientos. Aunque uka tiempos janiw khitisa uka mandamientonak phuqhañ puede. Janiw khitis phuqhawañ puedkiti. Kamsañs muni taqpachaniw jan phuqhapkatänati. Ya, ¿qué quiere decir? A través de ese mandamientos, todo debería morir. Uk sañ munipi, uk jan phuqhañ puedktanxa, jiwasanakaxa jiwarasañasänwa. Esa mujer adúltera también, por la ley de Moisés, ese mandamiento tenía que morir. Uka warmi wachuqaxa, uka leyimpixa jiwañaparakinwa. Los escribas, los fariseos trajeron esa mujer adúltera ante Cristo. Fariseonak, uka escribanakapi Jesús nayraqatar uka warmaxa apanipxi. Ya, Jesús, ¿qué dice usted? ¿Ella tiene que matar o no? Jumax kamstas Jesús, jupaxa jiwañapaw janicha. Según la ley de Moisés, tenía que matar ella. Leyinxa sapxitu nanakaruxa, uka warmix jiwañapawa. Pero Jesucristo quería salvar a esa mujer adúltera. Jesusaxa uka wachuq warmirupi qhispiyañ munänxa. Pero por la ley de Moisés, Dios tenía que matar, hermanos. Tatitun leyipansipi uka warmix jiwañapawas. Ya, ¿cómo debe hacer entonces? Entonces, ¿kunjamas Jesusax lurañapaxa? ¿Jesucristo ya puede salvar a esa mujer? Jesusax qhispiyaspat uka warmiruxa. ¿En qué manera ya puede salvar? ¿Kunjams qhispiyaspa? Por eso esta mañana hemos leído, ¿no? Se llama nuevo pacto, era nuevo pactos. Ukatpi ch'amtax liyt'araktanxa, machaqa amtäwi. ¿Ya entendieron, hermano? Nuevo pactos. Jumanakaxa ukanak katuqt'apxasmati. Ese mandamiento es antiguo pactos. Ukaxa sañ munarakiwa nayraqata. Ya por antiguo pacto, todos van a morir porque nadie cumplieron mandamientos. Uka nayra pacton taqiniw jiwarapxañapäna. Por eso para salvar a nosotros necesita nuevo pactos. Jiwasar qhispiyañatakixa munasarakiwa machaqa pacto. Ya vamos a buscar, sí, ese. Uk liyt'asinan. Ya Jeremías capítulo, esta mañana hemos leído. Jeremías libro liyt'asinan. Jeremías capítulo 31, el versículo 31. Jeremías 31 jalja, 31 t'aqaraki liyt'anan. He aquí que vienen días, dice Jehová, en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá. Tatitux siwa, mä uruwa purinirakini, kunapachatix nayax Judá markampisa, Israel markampisa, mä suma machaqa arust'äwi lurkä uka uruxa. Ya Jehová Dios ahora ya necesita nuevos pactos. Tatituxa machaqa pacto uskuñapa. Ya porque ya antiguo pacto es ese mandamiento es. Nayra pactoxa uka mandamientopi. Por eso ya antiguo pacto por mandamiento nadie puede recibir la salvación. Uka nayra pactompixa janipi khitis qhispitäñapäkantix. Por eso ya Jehová Dios dice ya nosotros haremos nuevos pactos. Ukatpi Tatitux arsxarakix cha machaq pacto luranan sas. Ya 32. 32. No como el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlo de la tierra de Egipto, porque ellos invalidaron mi pacto, aunque yo no fui un marido para ellos, dice Jehová. Aka arust'äwisti janiw kunjamtixa nayra awkinakapampixa lurkt ukhamäkaniti. Kunapachatix jupanakaruxa amparat wayxarsin Egipto markat irpsunkt ukhama, jupanakasti janiw arust'äwiruxa phuqhapkiti. Nayaxa jupanakanxa awkipjamäyätwa ukasa. Naya Tatituwa uk arsta. Ya la Biblia dice, el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlo de la Egipto. Está hablando de antiguo pacto, mandamientos. Uka nayra pactotpi uk parlaskix. Pero ¿qué dice? Ellos, pueblo de Israel, invalidaron. Kamsisa israelitanakaxa ukxa janiw waliyapkits. Ya por eso ahora Jehová Dios ya quiere hacer nuevo pacto. A través del nuevo pacto quiere salvar. Ukatpï Tatituxa machaq pacto lurañ munixa, uka pactonpï qhispiyäwix utjxixa. Ya versículo 33: Pero este es el pacto que haré con la casa de Israel después de aquellos días, dice Jehová, daré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón. Y yo seré a ellos por Dios y ellos me serán por pueblos. Kuna arust'äwitixa khaya urun Israelampi lurkt ukaxa, akhamaniwa. Nayan leyinakaxasti chuymanakaparuwa uskü. P'iqinakaparuw qillqarakixa, nayasti jupanakan Diosapäyawa, jupanakasti nayan markaxarakïniwa, naya Tatituw ukxa arsta. Ya aquí Jesucristo, cuando los escribas fariseos, ¿no?, trajeron una mujer adúltera ante Jesucristo. Aka fariseonakaxa, escribanakampixa, jupanakaxa, uka machaq, wachuq warmpi apanipxän Jesús nayraqatar. Ya preguntaron: Jesús, ya según la ley de Moisés, tiene que matarla ella. Aka leyin Moisesapan sänpi, uka warmirux jiwayañawa. Ya, ¿usted qué dice?, preguntó. Cha Jesusaru sänpi, jumax kamstasa. Pero Jesucristo, antes de ya responder, inclinando al suelo, escribió, ¿verdad? ¿No? Escribió al suelo. Jesusax janiw kamskän todavía, uraqin qillqaskäna. Se escribiendo, luego ya preguntó: Entre ustedes, ¿quién no tiene pecado? Primeramente, arrojarla. Ukatpï qillqäwit sartasaxa, jiskt'änpi, khitinakas suma taypit jan juchanïkixa, uka qalamp k'upjapxam aka warmirs. Entonces, mientras escuchando la palabra del Señor Jesucristo, todos regresaron a sus casas porque todos tenían pecados. Ukar ist'asaxa, taqpach jaqinakapï utanakapar kutxän, porque taqiniw juchararapxäna. Sí, ¿verdad, no? Ukhamänxaya. Entonces, las personas, Jaqinakaxa. aunque ellos físicamente no adulteraron, Aunque jupanakas jan wachuqapkchixa. pero en sus corazones todo tenía pecados. Chuyma manqhapan utjänpi juchaxa. Luego Jesucristo, mientras otra vez inclinando al suelo, escribiendo, Jesusax uraqin qillqaskänxa. Todo regresó. Luego ya levantando Jesucristo, ya nadie estaba. Kunasta Jesusax wasitamp sayt'ixa, janiw khitis utjxänti. Luego ya preguntó, ¿verdad, no?, a esa mujer. Ukatpï uka warmirux jiskt'arakix Jesusax. ¿Dónde están que te condenaban? Kawkhankisa uka jaqinakaxa juchachapktam ukanakaxa. Ya nadie, Señor, dijo. Janiw khitis utjkitis. Jesucristo, ¿qué dijo? Jesusax kamsis ukatxa. Ni yo te, Janiw nayasa juchachksmati. ni yo te condeno. Janiw nayasa juchachksmati. No tiene pecado, mujer, Janiw juchanïxtat, warmi. Tú eres limpia, Jumax q'umäxtawa. perfecta. Wali suma. Regresa a tu casa. Utar kutxam. No peque más. Jan juchachasxamti. Así dijo, ¿verdad, no? Ukhamxay sawayax Jesusax. Cuando Moisés recibió en el monte Sinaí los mandamientos, Kunastix Moisesax aka monte Sinaí katuqkix aka leyinakxa. ya Jehová Dios escribió en dos tablas de piedras: Tatitupï pä tablar qillqanawayaxa. No matarás, Janiw jiwayäta. no adulterarás, Janiw wachuqsïta. no hurtarás, Janiw lunthatasïta. honra a tu padre, tus madres. Awkimar taykamar sum uñjam. Aunque en la piedra, dos tablas de piedra escribió Dios según su dedo, Pä qalarupï qillqanïn Tatituxa. pero las personas, Jaqinakaxa. en el corazón surgía deseos. Chuymanakapan utjänpi jan walinak. Satanás mete deseo en nuestro corazón. Uka supayapï chuymasar uskistu. Las personas acepta deseo, cometieron pecados. Ukpï jiwasanakax katuqaraktanxa uka jan wal lurañanaka. Invalidaron, ¿no?, ese mandamiento. Ukatpï uka leyinakxa p'akjapxänxa. Pero ahora nuevo pacto, ¿qué dice Jehová Dios? Chax machaq arust'äwinx kamsisa. Sí, daré, daré, dice, en tu mentes. P'iqimaru usküxas. Luego escribiré, dice Jehová Dios. Ukar qillqantäwa sas. ¿En dónde? Kawkharus qillqantani. Jeremías capítulo 31, 33, ¿qué dice? Kamsis Jeremías libronxa. En tu corazón escribiré, dice. Chuyma manqhamaru qillqantax. Chuyma manqhamaruwa qillqantax. Jesucristo inclinó al suelo, escribió segunda vez. Ukatpï Jesusax wasitampi alt'asa qillqaskänxa. A la tierra escribió es. Uraqirupï qillqaskänxa. Ya Dios formó al hombre por polvo de la tierra. Tatituxa jiwasanakar lurarakiswa uka polvotpï. Ya la tierra es nosotros los hombres, hermanos. Uka uraqixa jiwasätanpï. Ya Jesucristo escribió en nuestro corazón nuevo pacto es. Ukatpï Jesusaxa qillqantaskix jiwasaru. Ya ha escrito nuevo pacto, escribió en la tierra en nuestros corazones. Jesusaxa kunasti qillqan uraqiruxa chuymasaru qillqantaski. Ya ni yo te condeno. Janiw nayasa juchañchxsma. No hay pecados. Janiw juchax utjxiti. Justos. Jumanakax aski. Ya limpios. Q'umäxapxtawa. Ya Jeremías capítulo 31 también igual, aquí, versículo 34. Versículo 34 leyendo, esta mañana terminaremos. Aka versículo. Ya el versículo 34: "Y no enseñará más ninguno a su prójimo, ni ninguno a su hermano, diciendo: Conoce a Jehová, porque todos me conocerán, desde el más pequeño de ellos hasta el más grande, dice Jehová. Perdonaré Perdón, dice Jehová, porque perdonaré su pecado." Nayar uñt'añatakixa, janirakiwa wakisxaniti, yatichisipxañapatakixa, maynit maynikama, amigonakaparusa, ukhamaraki familianakaparusa. Taqinirakiwa jisk'at jach'akama nayaruxa uñt'apxitani. Nayasti jupanakaruxa ñanqha luratanakapatxa perdonarakiwa, jucha luratanakapatsti janiw mayampsa amtasxarakiti. Naya Tatituw ukxa arsta sasa. Jesucristo escribió a la tierra. Jesusax uraqarupi qillqt'ixa. Ese nuevo pacto es. Machaq pacto. Sí, y perdonaré nuestros pecados, perdonaré nuestra maldad. Juchanakapxa q'ala perdonawayxaxsas. Y no me acordaré más de sus pecados. Janipiniw mayampsa amtasxät juchanakapatxa. Entonces, Jesucristo escribió en nuestro corazón, no es tabla de piedras, como Dios escribió. Jesusaxa chuymasarupi qillqantistux uka, janiw Tatitjam qalar Moisés churkän uk qillqatxa ukhamäkiti. Sí, yo también antes de conocer nuestro Señor Jesucristo, Jiwasanakax jan Jesusar uñt'kayätan ukhaxa. Yo también quería ganar mucho dinero, hermanos. Nax ukhamarakiwa wali qullqi ganañ munayäta. Entonces, en el colegio yo no estudiaba bien. Janiw escuelanxa sum yatiqañ katuqkayät. Yo estudié, sí, conducir del auto. Nayaxa yatiñ munayätxa auto apnaqañaki. Pues yo planeaba. Ukak nax amuyaskayät. ¿Qué sirve estudiar? Estudiarist ukax janiw kunatakis sirvikitanit sas. Mejor negociar, ganar mucha plata. Mejor negocior manta ukat qullq wal ganasix sas. Pues en el colegio yo estudiaba conducir del auto. Escuelanxa nayax auto apnaqañach ukak lup'iskayätxa. Pues cuando tenía 20 años yo saqué licencia de auto. Kunarstix 20 maranixtxa licencia apsusta. Yo planeaba, sí, como en el campo comprar verduras, ya, verduras. Nayaxa pensarakiyät, amuyarakiyätwa, camponakat uka verdunak aljtapinis. Un camión llevando a la ciudad a vender. Ahí ganar mucha plata, yo pensaba. Mä camionpach altanawayä, ukat ciudadaru uk aljir saraxsa, ukham amuyayät. Pero así ganando dineros, Ukham qullq ganasaxa. Tomaba mucha cerveza. Ukatxa umañatakiw uka. Entonces, en el principio tomando pocos. Nayra ukhampi umayätxa, umaskayät, umaskayät ukhaxa. Pero convertí mi vida como un borracho. Ukatpi nayax mä umirixät, ukhamakixät. Que como sea en la mañana, en la noche, en la madrugada, mis amigos me llaman, directo salía. Arumanak alwatsa amigonakapax jawsañtan jutam, nayax mistuwayät ratukiw. Todo el día tomando cerveza. Ur jornalapi cervezanak umayätxa. Como un loco, loco. Mä lokjam, jan amuyasin. Sí, peleando. Ukatxa nuwasirakiyät. Luego policía agarra, metía a la cárcel. Ukat policía katuntan carcelaru apantitar. Luego dinero todo ya perdía. Ukatxa qullq taqpach apt'asirakiyät. Así era. Ukhaman nayra jakawixa. Un día otra vez mi amigo me llamó en la noche. Está bien, amigo, saldré. Mä uruxa mä amigo jawsanirakitu ukham. Y toda la noche tomamos. Arumpa q'ara umapxta. Entonces mirando mis amigos a mí. Amigonakax nar uñjasaxa. Ay, Andrés tomó demasiado. Andresax wali umjasawayxasas. Ya dejamos. Apamuchawayxanans. Luego mis amigos regresaron todos sus casas. Jupanakax utar kutxapxi. Me quedé solo. Sapakiw nax ukankxta. No había pasaje. Janiw pasajenïxatati. Entonces caminaba, caminaba. Ukatxa kayuki sarxayät. De repente, sí, el asfalto. Ukat mä asfaltoru saraskarakitäta. Caminando, caminando, de repente ese asfalto se levantó. Ukat saraskayät, sarask, mayak uka asfalto sartxi. Luego golpeó mi cara, ¡pah! Ese asfalto me golpeó. P'iqpip akkhasxta. Luego otra vez ese asfalto regresaba a su lugar. Ukatxa uka asfalto kutt'arakïn lugarapar. Entonces me daba rabia. Ukat naya wal colerasiyät. Ese maldito asfalto se levantó, me golpeó. Uka asfalto sartas p'iqp akkhitus. Luego ahora ya regresó fuera que no pasó nada. Jichhax kutt'arak, janis kunas paskaspa ukhama. Eso maldito es asfalto. Uka asfalto wali malo. Luego como puño peleaba mucho con asfalto. Uka asfalto mina nuwasiyät. Hermano, ya el asfalto se levanta. Asfalto sartpacha. El asfalto se levanta, hermano, golpea. Asfaltado sartas nar p'iq nuwxpachita. Según efecto de cerveza me caía. Umatatpi ukat jaqusisktai. Luego raspaba mi rostro todo. Ukatpi q'al ch'iqtarsist. Que era borracho, ¿cierto? Umatachiyät. Así me daba rabia y golpeaba. Entonces ahí pasando, ¿cierto? Ukat jisar uñt'axta ukat aksaruxa. Recibiendo esa salvación tan grande. Uka qhispiya ukat tuqt'asaxa. Jesucristo cómo murió por mi pecado. Jesusax kunjam siwt'away naya layku. Jesucristo escribió en la tierra. Jesusaxa uraqirupi qillqt'awayaxa. Nuevo pactos. Machaq pacto. Perdonaré la maldad de ellos. Taqpach juchanakap q'al pampachawayxaxa. Y no me acordaré más de sus pecados. Janipiniw mayamps amtasxät juchanakap. Jesucristo murió por mis pecados. Jesusapi jiwt'awayax juchanakaskwa. Me limpió perfectamente. Jupapi q'umachawayistux taqpach. No va a recordar más mis pecados. Janipiniw juchanakap amtasxanit mayamps. Desde ahí escribiendo en mi corazón. Ukhapi chuymaxan qillqant katuqawaytxa. Esta palabra de Dios. Aka arpi katuqawaytxa. Después de recibir la salvación, Kunasti qhispiyaw katuqawaytxa. Espíritu de Dios mora en nosotros. Qullan Ajayupi chuymasan qamxixa. Mientras ese Espíritu Santo mora en nosotros, Qullan Ajay jakan chuymasan ukhaxa. Aunque surge deseos, Aunque kuna jan wal lurañas amtawi utjchini. Quiero robar, Lunthatasañ munax. Quiero mentir, K'arisiñ munax. Quiero adulterar. Wachuqasiñ munax. Pero ese Espíritu Santo que mora en mí, Uka Qullan Ajay jak chuymaxanxa. Guiando a nosotros, Ukapi irpnaqasiskistanixa. Guiando, hace vivir ordenadamente. Ukapi sum irpnaqasiskistanixa. Hace vivir para el Señor Jesucristo. Jupapi irpnaqasiskistanixa Jesucristo jakipanxa. Esa mujer adúltera Aka wachuq warmixa. Esforzaba, no quería adulterar. Jupax ch'amapampiw janiw wachuqasiñ munkänti. Pero mientras Satanás metiendo ese deseo, deseo arrastraba. Kunasix supayax uskt'än uka amtäwixa facilak saränxa. Pero Jesucristo escribió a la tierra. Jesusaxa uraqirupi qillqt'awayxi. Segundo pacto es. Machaq pacto. Perdonaré la maldad de ellos. Janipiniw juchanakap amtasxäti. Y no me acordaré más de sus pecados. Janipiniw mayampsa juchanakapat amtasxäti. Jesucristo murió por mis pecados. Jesusapi jiwawayxi juchanakap. Jehová Dios nunca va a acordar más mis pecados. Janipiniw amtasxanit juchanakas. Me limpió. Jupaw q'umachawayxistu. Ahí recibiendo la salvación. Uk katuqt'asaxa jiwasax salvación katuqarakina. En el corazón de esa mujer adúltera. Aka wachuq warmin chuymapanxa. Ya morando ese amor del Señor Jesucristo. Uka munasiwipi katuqt'awaraki. Ese Espíritu Santo de Dios. Uka Qullan Ajaypi katuqt'awaraki. Ya guiando esa mujer. Uka warmirux uka Qullan Ajayu irptasxaraki. Guiando también Pastor Andrés. Nayar pastorarusa irpnaqxarakitu juparakiwa. Ya nunca pensé dejar cerveza. Janiw nayax ch'amaxampixa antutañ munkayät cerveza. Mis amigos llama directo salía, tomaba. Amigonakax jawsanitu nayax saraskakiyätwa. No quería correr, entrar a la cárcel. Janiw saraña cárcelarus mantañ munkarakiyät. Pero mientras viviendo según mis deseos. Kunjamtix na amtäwixamp sarnakayät ukhaxa. Si vivía en esa manera. Ukhamaruki sartaskayät. Yo quería vivir felizmente. Nayax kusisiñampi sartasiñ munayät. Pero al día siguiente levantándome de la calle. Qhiparmix sartayät callenaki. Condenando. Juchachasita. Sufriendo. Wali sufrimientompi. Pero después de conocer nuestro Señor Jesucristo. Kunasta Jesusar uñt'xta ukat aksa. Como Jesucristo ya escribió a la tierra nuevos pactos. Jesusax kunasta qillqt'away uraqiru. Perdonaré, perdonaré la maldad de ellos. Juchanakap q'al nax pampachawayxta. Y no me acordaré más de sus pecados. Janipini nayax mayamps amtasxät juchanaka. Aleluya, Dios. Gracias, aleluya, Tatitu. Gracias, Dios. Aleluya. Jesucristo me limpió. Uka ajayupï q'umachawayta. A Jesucristo murió por mis pecados. Uka Jesusapï q'ala uchanakax pampachawayta. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagar Jesucristo. Ahora es Cristo mi dueño. Jesusapï nan dueñoxaxa. Jesucristo dando su guía, su deseo me va a guiar. Jupapï irpnaqasxatanix Jesucristopï. Ya mientras recibiendo ese corazón del Señor Jesucristo. Uka chuyntix katuqt'asix nayaxa. Así de nuestros deseos todos despojándose. Uka amtäwinakaxa natx saraqxitaniwa. Es Espíritu Santo dando fuerza para superar los deseos. Uka qullan ajayupï irpnaqasxatanix, uka jan wali amtäwinakaxa apamuchxa. Luego hace vivir sirviendo el evangelio. Uka jupapï irpnaqasxitanixa aka evangelio thakhinxa. Esta mañana todos los hermanos de iglesia, ¿no? Achacachi. Aka taqpach jilatanak kullakanaka aka iglesia Achacachitxa. Iglesia Rosa de Sarón. Aka iglesia Rosa de Sarón. Si hay antiguo pacto y antiguo pacto mandamientos. Jumanakan utjaskakit uka nayra pactoxa. También esta mañana nuevo pactos. Machaq pacto utjaraki. Muchas personas quieren cumplir antiguo pactos mandamientos. Aka tiempon jaqinakaxa nayra pactopï phuqhañ munaskix uka leyinakaru. Pero como hemos explicado durante 3500 años, nadie cumplieron. Kunjamtix 3500 mara uka jupanakaxa phuqhirjam, phuqhirjam sarnaqapxän, janiw khitis phuqhkänti. Ya sigue intentando cumplir ese antiguo pacto, todos van a recibir maldición de Dios. Khitinakatix uka phuqhirjam, phuqhirjam maldicionak katuqapxäta. Pero esta mañana, Dios nos ha dado nuevos pactos. Jichha alwatanx Tatituxa machaq pacto churistu. Ese nuevo pacto es Cristo murió por nuestros pecados. Uka machaq pacto Jesusaw taqpach juchanakas pampachawayxi siwa. Perdonaré nuestra maldad. Taqpach juchanakasa khuyapayawayxistu, qhispiyawayxistu. No me acordaré más de sus pecados. Janipiniw mayamps amtasxät juchanakamata. Ese nuevo pacto escribiendo en nuestros corazones. Ukapï machaq pactoxa chuymanakasan qillqt'away Jesusaxa. Entonces, después de escribir en nuestro corazón ese nuevo pacto, Kunasatix uka machaq pacto qillqant'awikix chuymasaruxa, ukhataksaruxa. Espíritu Santo ya morando en su corazón va a guiar a cada uno de ustedes. Qullan ajayupï irpnaqt'asxapxätamxa, chuymanakaman uka utjxi. Luego va a vivir instrumento de Dios, gran siervo de Dios. Ukatpï jumanakaxa aka thakhin sartasxapxät wali suma Tatitun sirvirinaka. Esta mañana todos los hermanos de aquí Achacachi, Aka alwatan taqpach jilatanaka, kullakanaka. Dejando cumplir todos los mandamientos antiguo pacto. Jumanakaxa apamuchxapxam uka nayra pacto. Luego escribiendo en nuestro corazón nuevos pactos. Ukatxa qillqt'ayasipxarak chuymaru machaq pacto. Jesucristo me limpió. Jesusaw q'umachawayxitu. Soy justo. Nayaxa askïxtwa. Luego ese me va a guiar. Jupaw irpnaqasxitani. Me va a ayudar. Jupaw yanapt'xitani. Soy siervo de Dios. Nayaxa Tatitun arkt'iripatwa. Instrumento de Dios. Tatitun arkt'iripatwa. Dios va a usar, bendecir. Tatituwa bendición churxarakistani, irpnaqasxarakistani. Si nosotros esta prédica el evangelio verdadero, Ukhama aka alwatanxa evangelio verdadero parlt'awaytana. Y transmitimos por satélite, ¿no? Tupac Katari. Ukatxa aka arsuwinakax mistuskarakiwa satélite Tupac Katarita. Donde no hay internet, hasta montes. Kawkhintix jan utjkix internet ukaru purt'askaraki. Ahí todo está llegando ese señal de satélite. Uka satélitex purt'aski taqi lugarar. Nuestro anhelo es toda la persona, hasta último rincón, llegar ese el evangelio. Ukat nanakax munapxarakwa aka evangeliox puraspa taqpach lugarar. Recibe ese, el amor de nuestro Señor Jesucristo. Uka katuqapxaspa Tatitun munasïwap. Y conocer ese nuevo pacto de nuestro Señor Jesucristo. Uka machaq pacto lurawayki jiwasampix Jesusaxa, uka katuqchisa. Luego agradeciendo, Ukatxa yuspagarasa. Ahí vivir como un instrumento de Dios. Ukatxa jiwasax sartxañasa Tatitun arkiripa. Si esta mañana hasta aquí nosotros compartimos. Aka alwatan akhakamaw jiwasax parlt'asinani. Sí, muchas gracias. Orando terminamos. Yuspagara. Tatituru yuspagarani, ukham tukt'ayanani. Ya orando terminamos. Dios Padre, muchas gracias. Qullan Tatay, yuspagara churanipxsma. Esa mujer adúltera. Uka wachuq warmixa. No quería adulterar. Janiw jupax wachuqsiñ munkänti. Y quería vivir felizmente. Jupax wali kusitaw sarnaqañ munänti. Pero no podía vencer ese deseo que puso Satanás. Janiw jupax atipañ puedkänti kuntix supayax uskän chuymapar ukaxa. Ahí fue arrastrada y adulterada. Ukat jupaxa wali sarantawayäna wachuqasirixa. Solamente esperando la muerte. Jupax suyaskäna jiwañaki. Pero a través de nuestro Señor Jesucristo, ella recibió la salvación. Ukat Jesús kawsatpi uka warmis katuqawarakixa juchanakap qhispiyäwita. Hoy en día muchas personas quieren cumplir ese antiguo pacto, mandamientos. Aka tiemponakanxa taqpach jaqinakaw uka mandamientonak phuqhañ munaskaraki. Pero nadie puede cumplir ese antiguo pacto, mandamientos. Janiw khitis phuqhañ puedkarakta uka antiguo pacto. Igual que esa mujer adúltera, solamente va a llegar la muerte. Ukanakarux ukham wachuq warmijamaruw jiwañak purini. Pero a través del nuevo pacto que Dios ha dado a nosotros, Kunapachatix uka machaq pacto jiwasar churkistu ukapachatxa. Ese nuevo pacto es perdonará nuestra maldad. Uka machaq pacton saskarakiwa, taqpach juchanaka qhispiyawayxistu. Ya nunca más recordará nuestros pecados. Janipiniw mayampis amtasxanit juchanakasatxa. Jesucristo murió por nuestros pecados. Jesusapi jiwt'awarak juchanakas kawsata. Ya perdonó todas nuestras maldades. Taqpach juchanakasa q'umachaway jupax. Ya nunca más va a recordar nuestros pecados. Janipiniw amtasxanit mayampisa juchanakasata. Gracias a Dios. Yuspagar Tatitu. Gracias nuestro Señor Jesucristo. Yuspagar, Jesucristo. Ahora Jesucristo es nuestro dueño morando en nosotros. Jichhat khursarux Jesusaw jiwasan dueñosaxi. Recibiendo su amor, su guía del Señor Jesucristo. Katuqt'asisa jupan munasïwipi, jupan thakipana. Viviremos. Ukhamrak sartanani. Entonces, gran siervo de Dios. Ukham Tatitun arkiripa. Gran instrumento de Dios. Tatitun munata. Ahí todos los hermanos de Achacachi va a vivir. Taqpach aka jilatanak Achacachi iglesiata. Se bendice a todos los hermanos. Taqpachanir bendicionam churaraki. Bendice Pastor Jacinto. Bendist'arakma Pastor Jacinto. Bendice Iglesia Rosa de Sarón. Taqpach Iglesia Rosa. Kama. Sí, brevemente vamos a dar algunos anuncios para que también los hermanos que están aquí presentes en la iglesia, ¿no? Rosa de Sarón, puedan conocer. También quisiéramos invitarles. Tenemos como primer anuncio, la misión tiene, ¿no? El Good News Theology School. Son las escuelas de teología que tenemos nosotros, ¿no? Gracias a Dios nos permite poder también llevar el evangelio a distintas partes del mundo, ¿no? Entonces, a través del internet, nosotros estamos llevando también los estudios bíblicos para que puedan aprender también muchos siervos de Dios de distintas denominaciones, así también personas que están interesadas de aprender sobre la palabra. Tenemos este colegio, ¿no? De Good News Teología, que está también en los Estados Unidos. Desde ahí también se está controlando todo lo que es este colegio, ¿no? Entonces espero que también puedan participar, ¿no? Y también si desean recibir muchas informaciones sobre este colegio de teología, también puedan preguntar, ¿no? A través de nuestras oficinas que tenemos. Y bueno, si no, acercarse también aquí al hermano que nos está acompañando, es el hermano José Luis, es el encargado, ¿no? Y por todos estos estudios que se están haciendo son por medio virtual. Por el hecho de la cuarentena no se puede hacer presencial, ¿no? Entonces, por eso que se está haciendo por medio virtual, así que pueden participar. Luego también queremos invitarles, ¿no? A los hermanos que están aquí presentes y a los que nos están viendo. Va a haber un seminario con el pastor Juan Kim y pastor Juan Park, que va a ser del 22, si no me equivoco, el 22, entonces al 23 de este mes. Entonces puedan participar. Las informaciones vamos a hacerles llegar, ¿sí? Para que puedan participar y escuchar también la palabra juntamente con nosotros, ¿sí? Y recordarles, ¿no? Nosotros tenemos el anhelo de que puedan escuchar muchas personas. Aún también aquí en Achacachi hablan aymara, ¿no? Entonces, allá en Cochabamba también hablan quechua, en otras partes también hablan otros idiomas, ¿no? Guaraní y todo eso. Por ahora también nosotros estamos transmitiendo las prédicas en quechua y aymara. Esperamos que también si aquellos que están interesados puedan también escuchar, ¿no? Las transmisiones que se están haciendo. También tenemos materiales en aymara y quechua también, para que ustedes puedan escuchar en sus casas, ¿no? Que creo que hay horarios para reunirse, ¿no? Los domingos vienen, algunos los jueves, miércoles. pero durante su día, mientras trabaja, también puede escuchar la palabra de Dios, ¿no? Tenemos esos materiales en quechua y aymara, prédicas. Entonces, si desean también, puedan contactarnos, ¿no? De esa manera. Bueno, por ahora, también recalcarles, gracias a Dios nos permite, ¿no? Por medio satelital, el Tupac Katari, ¿no? El satélite está transmitiendo. Tenemos la radio satelital, entonces se está transmitiendo por ese medio. Aquellos que quieran escuchar también tienen que instalarse una antena, ¿no? Muchas personas pensaron que con la radio nomás es, ¿no? Pero más adelante Dios nos va a permitir una radio, entonces esperamos que Dios también ya nos permita esa radio para que puedan escuchar la palabra. Por ahora, por el medio de satélite Tupac Katari, instalando una antena en su casa, puede escuchar también la radio, Jerusalén Radio, ¿no? También tenemos la página, ahí pueden visitarnos, ¿sí? Agradecemos también aquí a la iglesia, ¿no? Rosa de Sarón, por recibirnos esta mañana. Esperamos que no sea la última oportunidad que estemos realizando algún culto, podamos hacer más actividades juntos, ¿no? Y así también poder llevar el evangelio y a muchas personas que todavía no han escuchado, ¿no? Bueno, eso es lo que quería también expresarles, también informarles. Muchas gracias y también que tenga una linda tarde. Muchas gracias. Ampi ist'apxtax, ¿no? Aka Tatitun arunakapa. Ya, el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Tatitun uwijitapa, Tatitu Jesucristo jiwawayi Calvario cruzana, ¿no? Jan arsusa. Ukatwa parlt'asktan, hermanos, nuevo pacto, machaq arust'äwi. ¿Ya? Aka machaq arust'äwix, hermanonakas, kamisas mä mujer.